Ndi madekwana tshivhidzo dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Ndi muporofita Vho Munzhedzi, ndi khou vha ṱanganedza madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi. And then kha tshumelo ya vhuvhili hune ri vha ri tshi khou amba nga ha phaṱhutshedzo na masamba. Phaṱhutshedzo na masamba ndi tshipiḓa tsha vhuvhili. Ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, then ro thoma i topic heinoni vhege yo fhelaho. Then Mudzimu vho ri tonda zwihulwanesa vhukuma, zwo vha zwavhuḓisa vhukuma. Ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri tshi ri dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. And then ṋamusi ndi tshipiḓa tsha vhuvhili tshine ri vha ri tshi khou bvela phanḓa ri tshi khou amba mafhungo hanoni. And then kha topic yeneyi nthihi sa zwe nda amba ndo sumbedzisa zwa uri then Ḽavhuṱanu ḽiṅwe na ḽiṅwe ri ḓo vha ri tshi khou amba nga ha phaṱhutshedzo na masamba, blessings and curses. Ri vha ri tshi khou ṱuwa roṱhe ra sedza ipfini ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri tshi khou sedza zwa uri Mudzimu vha ri mini malugana na hanoni mafhungo, hu itela zwa uri then ri vhe na nḓivho, ri vhofholowe kha zwoṱhe zwine then zwo ri fara, then kha vhumatshelo hashu zwo ri fara, then kha sia ḽa tshikolo, kha sia ḽa mbingano, kha sia ḽa mishumo, kha sia ḽifhio na ḽifhio na ḽa mutakalo. Ngauralo ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu zwihulwanesa vhukuma. And then nga mafhungo hanoni ane ra vha ri tshi khou a discussa. And then ndi tshipiḓa tsha vhuvhili kha ḓuvha ḽa ṋamusi ḽa dzi 9 dza ṅwedzi wa vhufumi, and then ṅwaha wa 2020. Ndi tshi ri Mudzimu kha vhatonde vha shudufhadze madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi. Then ri khou livhuwa, ḽo vha ḓuvha ḽa vhuṱhogwa vhukuma, ḽo vha ḓuvha ḽa hectic kha ḓuvha ḽa ṋamusi. And then ri khou fhedzi kha zwoṱhe ri khou livhuwa tshilidzi wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Mudzimu vho ri konisa zwa uri ri kone u dovha ri vhe roṱhe, ri bvele phanḓa na mafhungo hanoni. Ḓuvha ḽa matshelo ndi mugivhela i tshi ri 8 o'clock ri vha ri tshi khou dededzana ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu nga uri then the origin and eternity of human body, the origin and eternity of the human body, zwine zwa amba uri then vhubvo na vhuyo ha muvhili wa muthu, vhubvo na vhuyo ha muvhili wa muthu. Ri khou livhuwa dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. And then zwino kha ḓuvha ḽa ṋamusi ndi ḓo lingedza then u ṋekedza mavhala nngwe, a ri nga ḓo dzhia tshifhinga lini. And then kha zwe ra zwi discussa vhege yo fhelaho, na uri tshi ḓo ḓi kwama zwiṅwe zwino zwiṅwe zwiswa, then ri ḓo kona u bvela phanḓa ha zwavhuḓi vhege ine ya khou tevhela nga tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Mudzimu kha vhatonde vha shudufhadze dzinani ḽa Yesu Kristo. And then ndi khou rabela, ndi tshi khou vha rabelela kha hanoni madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi, ndi ri tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha tshi vhe navho dzinani ḽa Yesu Kristo. Musi ri tshi kha ḓi yo thoma discussion ya mafhungo hanoni, ri tshi khou ḓi yo dededzana, ri tshi khou ḓi yo sumbedzana nḓila, ndi tshi ri Muya Mukhethwa kha vha tse vha dzhene vhukati ha mbilu ya muthu muṅwe na muṅwe madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi. Ndi khou rabela dzinani ḽa Murena Yesu Kristo, ndi tshi ri tshedza tsha vhone kha tshi laite vhukati ha mbilu ya muthu muṅwe na muṅwe. Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Mudzimu wanga, ri vhathu ri khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, ri ṱhoga tshilidzi tsha vhone Khotsi, ri ṱhoga pfariso ya vhone Murena. Ndi khou rabela ndi tshi ri Khotsi anga, a si nga maanḓa, a si nga nungo, ndi nga Muya wa vhone Mukhethwa. Khotsi wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Mudzimu wanga, tshilidzi tsha vhone kha tshi ri tonde, tshi ri farise, tshi vhe na riṋe dzinani ḽa Murena Yesu Kristo wa Nazareta. Khotsi anga, vhoṱhe vho lavhelesaho ndi khou rabela ndi tshi ri Mudzimu wanga, ipfi ḽa vhone kha ḽi dzhene vhukati ha dzimbilu dzashu, ipfi ḽa vhone Murena Mudzimu wanga kha ḽi ri dededze. Yehova Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vha ri ṋekedze nḓivho na vhuṱali kha mafhungo hanoni. Yehova Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vhone vha Mudzimu a fulufhedzeaho, vha Mudzimu o lugaho, vha Mudzimu wa sa balelwi nga tshithu, vha sa kundiwaho nga tshithu. Khotsi, ndi ri Mudzimu wanga, na vhoṱhe vhane vha kha ḓi yo lavhelesa Khotsi, Yehova Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, musi ro no swika magumoni, Mudzimu wanga, tshumelo heinoni kha dzi social media, Yehova Khotsi anga kha Facebook, Yehova Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu na kha YouTube, ndi khou rabela dzinani ḽa Yesu Kristo ndi tshi ri kha vha tonde vha vha shudufhadze Murena. Yehova Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Mudzimu wanga, Baba, kha vha ri tonde, vha ri equipe, Vha ri ḓadze, vha ri ame, Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, nga ipfi ḽa vhone Murena. Yehova Khotsi anga, vhone vho zwi amba zwori vhathu vhanga vha ḓo lovha ngo shaya nḓivho. Yehova Khotsi anga, nḓivho ya ṱoḓea. Ri fhano madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi, Khotsi, ri tshi khou ṱoḓa tshilidzi tsha vhone, ri tshi khou ṱoḓa maanḓa a vhone, Khotsi. Ri tshi ri, Baba Mudzimu wanga, kha vha ambe, Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ro thetshelesa. Mudzimu wanga, kha vha ambe na dzimbilu dzashu, kha vha ambe na matshilo ashu. Yehova Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, dzinani ḽa Yesu Kristo ri a dzi ṱukufhadza, Khotsi. Na nṋe Yehova Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu ndi tshi ri, a si nga maanḓa, Khotsi, a si nga nungo, Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi nga tshilidzi tsha vhone Murena. Ndi khou rabela dzinani ḽa Yesu Kristo ndi tshi ri, Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Baba, kha vha mpfarise, vha ntonde, vha nnyite nga vhuthu, Khotsi. Mudzimu wanga, ndi kumedzela mbilu yanga kha vhone, ndi kumedzela muya wanga kha vhone, ndi kumedzela ngelekanyo dzanga kha vhone, Khotsi. Ndi kumedzela maluvhi anga kha vhone, ndi kumedzela muvhili wanga kha vhone, Khotsi. Ndi ri kha zwi vhe tshidzimu tshikhethwa tshi tshilaho tshine tsha ṱanganedzea phanḓa tshifhaṱuwo tsha vhone. Baba, dzinani ḽa Murena Yesu Kristo ndi khou rabela ndi tshi ri, Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vha Mudzimu a tshilaho, vha Mudzimu a fulufhedzeaho, vha Mudzimu a re nṱha ha zwoṱhe, vha Mudzimu a sa balelwi nga tshithu, a sa kundiwi nga tshithu, Khotsi. Dzinani ḽa Murena Yesu Kristo ri khou vha livhuwa kha hanoni madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi. Amen. Ri khou livhuwa ndi tshi ri vho ṱanganedziwa kha madekwana manakanaka. Ndi muporofita Vho Munzhedzi vha The Light of Man Christian Center kha ḽa Lambani Tshamulavho. Ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi khou vha ṱanganedza ndi fhano studio Rustenburg ndi tshi ri Mudzimu kha vha tonde vha shudufhadze dzinani ḽa Yesu Kristo. Phaṱhutshedzo na masamba part 2. Ṋamusi nga dzi 9 dza ṅwedzi wa October, ṅwaha ndi ṅwaha wa 2020. Ndo ḓo ṱalutshedza hafhanoni and then nda sumbedzisa zwori masamba i kana samba, arali ri khou sedza ṱhaluso ya samba uri na masamba ndi mini, na ri tshi amba masamba ri tshi khou lingedza u define curse heḽi heinoni meaning ine ya amba zwori curse kana masamba kana samba zwi amba uri mini. Ndo sumbedzisa hafhanoni zwori is an utterance intended to invoke a supernatural power to inflict harm or punishment on someone or something. Is an utterance intended to invoke a supernatural power to inflict harm or punishment on someone or something. Zwi amba zwa uri then zwi amba uri mini arali ri khou tou sedza meaning heinoni, kana ri tshi khou sedza uri ṱhaluso ri tshi khou ṱalutshedza zwavhuḓi nga Tshivenḓa tsha vhuronwane, zwi amba uri mini? Zwi amba uri ndi maipfi ane ra bula nga milomo yashu, ano hayo maipfi avha maipfi ane a ritha maanḓa a sa vhonali, supernatural power, maanḓa a sa vhonali. Zwi amba zwori ndi maipfi ane hayo maipfi a provoke kana a sinyusa maanḓa a sa vhonali. Haya maipfi ane ra vha ri tshi khou a bula a hwala hayo maanḓa a sa vhonali. Hayo maanḓa a vha maanḓa ane a kona u inflicta kana u dzhenisa vhuṱungu kana u huvhadza muthu kana tshiṅwe tshithu. Ndi samba heḽo. Zwi amba zwori arali ndi tshi khou bula samba ndi vha ndi tshi khou amba zwine zwa ḓo fhedzisela zwo vhaisa vhutshilo havho vhone. Arali ndi tshi khou bula samba kha vhutshilo havho ndi vha ndi tshi khou bula nga mulomo wanga maipfi a si avhuḓi, maipfi anei a ḓo bveledza zwithu zwi songo kunaho kha vhutshilo havho vhone. Masamba ndi maipfi ane a ambiwa a tshi ambelwa muṅwe muthu ane hoyo muthu hezwi a tshi khou ambelwa hezwo zwithu ndi zwithu zwine zwa ḓo itea kha vhutshilo hawe, zwine a si zwithu zwo kunaho, a si zwavhuḓi, a zwi nga ḓo mufha mutakalo, a zwi nga ḓo mufha vhumatshelo havhuḓi, ha nga ḓo ḽa luno ḓifha, ha nga ḓo vha na mulalo. Ndi zwithu zwine zwa ḓo mu ita zwa uri a dzule a tshi khou pfha vhuṱungu tshifhinga tshoṱhe. Masamba ndi maipfi ane a buliwa nga vhathu, vhathu vhane vha khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, vha bula hayo maipfi vha tshi khou ṱalutshedza vhone, vha tshi khou abulela vhone, vha tshi khou ambela vhone. Ane hayo maipfi a si maipfi avhuḓi, ndi maipfi ane a vha a tshi ḓo ḓisa zwithu zwi songo nakaho kha vhutshilo havho vhone. Masamba ndi musi ndi tshi khou sema muṅwe muthu. U sema zwi amba zwori ndi vha ndi tshi khou mu amba zwithu zwine a si zwavhuḓi, a zwi ngo kuna. U sema tshiṅwe tshifhinga ri amba zwori okay, ṅwana khou ḽa u khou amba maṱamba, ṅwana khou ḽa u khou bula, u khou semana na mini zwoṱhe ngo to ralo. Hu na u semana ha vhana, vha amba zwithu zwine a zwi ngo tewa zwori zwi ambiwe nga nṱhani ha zwori a vha maṱamba. And then ha vha na samba ḽine heḽo samba ndi ḽine muthu a ḽi bula a tshi khou ḽi bulela muṅwe muthu, zwine hezwo zwine zwa khou ambelwa zwone a zwi ngo kuna, a si zwithu zwavhuḓi. Arali ndi tshi khou amba muṅwe muthu nda ri ya ini ni ḓo tovha tsilu ḽo fhedzisela, ni ḓo tovha tsilu ḽo fhedzisela, kana ni tovha tsilu ḽo fhedzisela, hezwo zwithu ndi tshi zwi bula nga mulomo wanga nṋe ndi tshi amba hoyo muthu, zwi yo itea kha vhutshilo ha hoyo muthu. Ngani? Nga nṱhani ha zwori ri tea u ḓivha zwa uri tshithu tsho thoma kha muthu, muthu o sikiwa Mudzimu vhone vhaṋe vha tshi ḓifanyisa. Muthu o sikiwa Mudzimu vhone vhaṋe vha tshi ḓifanyisa. Mudzimu vha mu ṋekedza ndango hu itela zwori a kone u tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, a tshilanga. Zwi amba zwori tshithu tshiṅwe na tshiṅwe tshi vha tshi nga fhasi ha ndango ya muthu fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Mudzimu vho mu ṋekedza maanḓa, vho mu ṋekedza nḓodzo, lune tshithu tshiṅwe na tshiṅwe tshine a nga tshi amba zwori kha tshi itee, hetsho tshithu tshi tea zwori tshi itee. Zwino ndi ngazwo namusi hezwi muthu o sikiwa nga kha tshifanyiso tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, kana nga mvelo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Mudzimu vhone vhaṋe vha tshi ḓifanyisa vha mu ṋekedza ndango, vha mu ṋekedza maanḓa. Mudzimu vho vhea zwoṱhe uri zwi vhe nga fhasi ha ndango ya muthu, uri zwoṱhe zwine muthu a funa zwi tshi itea zwi a kona u itea fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi hafhaḽa hune even na ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha Testamente ntswa ḽa zwi amba zwori hafha hoṱhe hune na ḓo kuvhangana hone, hune ha ḓo kuvhangana vhavhili na vhararu, nṋe ndi ḓo vha vhukati havho. Na zwoṱhe zwine ra vhofha fhano fhasi zwi ḓo vhofhiwa ngei ṱaḓulu, ra tendelana ra vhofha fhano fhasi zwine ra khou vhofha zwone, ra vhofholola zwine ra khou vhofholola zwone, hangei na ḽiṱaḓulu na ḽone ḽi a tendelela ḽa vhofholola na ḽone. Zwino ndi ngazwo nga u ralo na musi muthu o swika hune a bva kha nḓila ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu, a wa nga nṱhani ha tshivhi, nge tshivhi tsha dzhena, muthu a bva vhuhoneni ha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Zwine zwa vha hone ndi zwa uri then Mudzimu vhone vhaṋe vho sedza vha zwi vhona zwa uri ndi nga si litshedzele then muthu a kha tshiimo tshine ya vha khatsho a tshi khou tambula fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, ngauri Mudzimu vho sika muthu hu itela zwori a vhuse, a lange mitshatshame ya zwikhokhonono zwoṱhe na zwoṱhe zwi tshilaho na zwi sa tshili zwi vhe nga fhasi ha ndango ya muthu. Zwino ndi zwi ya Mudzimu vha tshi swika hune vha rumela murwa wavho mbegwa yeṱhe Yesu Kristo, uri havha Yesu Kristo vha ḓe vha fele muthu muṅwe na muṅwe, vha ḓe vha rengulule muthu muṅwe na muṅwe, vha ḓe vha ṱanzwe muthu muṅwe na muṅwe ane a vha o no ri u khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, kana u ḓo bebiwa, ha thu bebiwa ṋamusi, u vhuyo swika zwenezwo phalaphala i tshi lila. Yesu Kristo vho fela muthu muṅwe na muṅwe, muthu muṅwe na muṅwe ane a ḓa kha Murena Yesu Kristo a vha ṱanganedza zwi bva ngomu vhukati ha mbilu yawe, havha Mudzimu vha mu ṱanganedza, havha Mudzimu vha mu dzhia vha mu ṱanzwa nga malofha a murwa wavho Yesu Kristo, vha mu ṱanganedza muvhusoni wavho, a vha ṅwana wa Mudzimu, a kona u tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha a kha nyaluwo ya u swikelela hone hone. Hezwi ri tshi dzula ri vhuhoneni wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri tshi dededziwa ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri tshi ḽa ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri a shanduka automatically nga zwiḽiwa zwine ra vha ri tshi khou zwi ḽa, ra vha na nyaluwo. Hu tshi vha na nyaluwo, hu vha na nyaluwo, ra kona u ṱalifha nga ngomu vhukati ha dzimbilu dzashu, ra kona u ḓivha ha, ra swika hune ra u nyolosa na maluvhi ashu a vha nga nḓila ine then Mudzimu vha funa ngayo, sa zwe ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽa zwi amba zwori hedzinoni ngelekanyo Kha dzi vhe ngelekanyo dzinei dza transformiwa kana dza shandukisiwa, ra vha na kuhumbulele kuswa kune kwa vha kuhumbulele kwa Kristo Yesu. Zwino ndi zwone hezwo zwe Mudzimu then vha zwi bveledza vha tshi itela nṋe na vhone. Zwino hezwinoni ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, zwine ra zwi bula nga milomo yashu ndi zwavhuḓi kana si zwavhuḓi, hezwo zwithu zwi a fhedzisela zwo fhedzisela zwo itea. Ri nga vha ri tshi khou zwi ambela riṋe vhaṋe, ri nga vha ri tshi khou zwi ambela vhana vhashu, ri nga vha ri tshi khou zwi ambela even na mashaka ashu kana na vhaṅwe vhathu kana khonani dzashu. Ri tea u ṱhogomela nga maanḓesa badi kha zwine ra bula zwone musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Mudzimu vho ri sika zwa uri ri vhe vhafhaṱutshedzi. Mudzimu vho ri sika zwa uri ri vhe vhathu vha sumbedzaho lufuno. Mudzimu vho ri sika hu itela zwa uri ri sumbedze tshedza tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ngauralo a hu tei u swika hune nṋe na vhone ra vha vhathu vha bulaho masamba, ra vha vhathu vha ambelaho vhaṅwe vhathu masamba musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, ngauri a si zwone zwe khotsi ashu wa ṱaḓulu vha ri ḓisela zwone fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Zwino ndi ngazwo hafhanoni ri tshi khou sumbedza zwa uri masamba ndi zwine nṋe na vhone ra zwi bula nga milomo yashu, zwine zwi si vhe zwavhuḓi. Ane hayo maipfi ane ra vha ri tshi khou abula, ri tshi khou abulela muṅwe muthu, ri tshi mu tamela uri hezwo zwithu zwi itee kha zwine zwi si vhe zwavhuḓi, hu vha na maanḓa a sa vhonaliho nga maṱo, a sa pfiwiho nga ṋama ya muthu kana nga muvhili wa muthu, ane a ḓo fheletshedza hayo maipfi. Hayo maipfi a hwala maanḓa hayo, a bveledza hezwo zwine ra khou zwi amba kha vhutshilo hoyo muthu. Zwino arali ra swika hune ra amba zwori ine ani nga ḓo vhuya na bvelela kha vhutshilo ni tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, hezwo zwithu vha songo zwi dzhiela fhasi vhone. Muthu amba navho a tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, a vha sema vhone kana a bula ipfi ḽa uri abe ine ani nga ḓo vhuya na vuwa no bvelela hafhanoni fhasi ha murunzi wa ḓuvha, vha songo vha humbula zwori heḽo ipfi ndi ipfi zwaḽo. Nga nṱhani ha zwori riṋe ri vha ri sa ḓivhi maipfi ane muthu kana maanḓa ane muthu o a hwala. Muthu muṅwe na muṅwe o tshidziwa kana hango tshidziwa, hu na maanḓa ane a ḓisa phaṱhutshedzo kha muthu, ane nṋe na vhone ri tea u bula zwine zwa vha zwivhuya, ri songo amba zwine zwi si vhe zwivhuya. O tshidziwa hoyo muthu kana hango tshidziwa, hezwi o tshidziwa ha zwi vha zwihulusa ha zwino, nga nṱhani ha zwori maanḓa o vusaho Yesu Kristo vhafuni a khou manifesta nga ngomu hashu. Hezwi ro rembuluwa, ro ṱanganedza Murena Yesu Kristo, hu na maanḓa o vusaho Yesu Kristo vhafuni kha matshilo ashu. Hezwi ri tshi khou tshila, hu na vhuhone ha wa ṱaḓulu ṱaḓulu nga ngomu hashu. Ngauralo arali ra tsheka Mudzimu, then sa zwe nda sumbedzisa then kha tshumelo ya nakudzi ya Mugivhela kha tsiko ri tshi khou vhala bugu ya Genesis, zwine ri kha ḓi bvela phanḓa kha ḓuvha ḽa matshelo, ndo sumbedzisa hafhaḽani zwori Mudzimu vha mbo bula kana vha mbo amba vha ri kha hu vhe na tshedza, tshedza tsha vha hone, vha tshi khou tou bula nga mulomo wavho. Zwino muthu o sikiwa nga mvelo, o sikiwa Mudzimu vha musika vha tshi khou edza mvelo yavho, vha mu ṋekedza maanḓa o kona u vhusa. Zwoṱhe zwine muthu a zwi bula fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha ndi zwavhuḓi kana si zwavhuḓi, hezwo zwithu zwi a itea. Zwino arali muthu o tshidziwa, o rembuluwa, a ṱanganedza Murena Yesu Kristo, zwi vha zwi ṋaṋa, i vha bomo khulwanesa nga maanḓesa badi. Zwino ndi ngazwo ri ḓo guda vhunzhisa zwithu, vha songo ri zwino then muḓinḓa wa Mudzimu zwino vha tshi khou amba vha tshi khou tou ralo. Zwino nṋe nga nṱhani ha zwori ndi na swina ḽine heḽo swina a thi khou vhuya nda ḽi funa, a thi khou funa ḽi tshi tshila, zwi amba zwori nga nṱhani ha zwori ndo rembuluwa ndi tou vha bomo yo fhedzisela na mini zwoṱhe ngo tou ralo, nda bula zwi nga si balwe u itea. Nṋe ndi khwine ndi bulele samba hoyo muthu. Vhone vha ḓo zwi pfa musi ri tshi guda malugana heinoni ṱhoho na mini zwoṱhe ngo tou ralo, ngauri samba ḽine vha ḽi bulela muṅwe muthu, then heḽo samba ḽi a vha na effect na kha vhutshilo havho vhone vhaṋe. Samba ḽine vha ḽi bulela muṅwe muthu, heḽo samba ḽi a vha na effect kha vhutshilo havho vhone, ḽi a vha limita kho bvelela kha dzi phaṱhutshedzo dza wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha vhutshilo havho. Ngauri Mudzimu a si hoṱhe hune Mudzimu vha ri tendela. Zwa uri ri bule masamba na mini zwoṱhe ngo to ralo, masamba i a ri ngo tea uri ri a bule fhethu huṅwe na huṅwe lini. Nahone u bula samba i kha nṋe na vhone ro tshidziwaho ro ṱanganedzaho Murena Yesu Kristo i a si lufuno lwa wa ṱaḓulu ṱaḓulu lini. Mara ri a dinalea, ri tshi dinalea tshiṅwe tshifhinga i nga nyito, tshiṅwe tshifhinga i then nga nakudzei nga zwine ra zwi amba na mini zwoṱhe ngo to ralo, ra swika hune ra bula samba heḽo and then kha nakudze kha vhutshilo ha muṅwe muthu. Zwino ri tshi bula samba heḽo kha vhutshilo ha muṅwe muthu and then hezwo zwithu zwi a fhedzisela zwo itea. And rali avha mafhungo o dinalea na dzimbiti na mini zwoṱhe ngo to ralo, sa zwe nda vha ṱalutshedza ri vha riṋe vhaṋe ri tshi khou dzhena na kha dzimbofho kha hezwo zwine riṋe ra vha ri tshi khou bula, ri tshi nga ri khou bulela vhaṅwe vhathu na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ngauralo ndi zwa vhuṱhogwa nga maanḓesa badi uri nṋe na vhone ri tshi khou tshila zwine ra zwi bula nga milomo yashu kha ri zwi ṱhogomele nga nḓila khulwanesa vhukuma. Samba ndi zwine muthu a zwi bula nga mulomo wawe, zwine zwi si vhe zwavhuḓi, zwine zwa ḓo fara vhumatshelo ha muṅwe muthu, zwine zwa ḓo ima phanḓa muṅwe muthu a tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, zwine zwa ḓo huvhadza muṅwe muthu kana zwa tswa mutakalo wa muṅwe muthu kana zwa tswa mutakalo wawe iwe muṋe, ngori na iwe muṋe u a kona u ḓibulela samba iwe muṋe, heḽo samba ḽa manifesta kha vhutshilo hau, ḽa swika hune ḽa itea kha vhutshilo hau. Wo tshidziwa a u ngo tshidziwa, arali wa bula samba kha vhutshilo hau, heḽo samba ḽi a fhedzisela ḽo itea. Zwo ndi ngazwo vha songo sokou ḓiambela zwithu zwi si zwavhuḓi vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, vha songo sokou swika hune vha sokou ḓiambela kana vha khou zwi amba vha tshi khou zwi ambela ngomu vhukati ha mbilu yavho, vha sokou ri nṋe hei zwanga izwi nṋe ngoho nṋe ngoho ndi ḓo tou pfiwa hanyi ha nṋe ngoho zwanga izwi ngoho a thi ḓivhi no ḓivha zwori ndi ḓo tou pfiwa hanyi ha zwino na mini zwoṱhe ngo to ralo. And then vha sokou dzula vha tshi khou sokou ḓiamba zwenezwo, hayo mafhungo a vha na impact kha vhutshilo havho vhone vha tshi khou tshila. Hu na vhathu vhanzhi vhane vha khou swogela nga maanḓesa badi then hafhanoni fhasi ha murunzi wa ḓuvha, zwi songo bva kha lufuno lwa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Lufuno lwa wa ṱaḓulu ṱaḓulu a si lwo ri nṋe na vhone ri tambule ri khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, mara zwi bva nga u shaya nḓivho. Ndi hezwiḽa zwe ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽa zwi amba zwori vhathu vhanga vha ḓo lovha nga u shaya nḓivho. Zwino ndi ngazwo ri na dzitshumelo hedzinoni hu itela zwori ri gude, nṋe na vhone ri setshuluse fhungo heḽinoni. Hezwi zwine ra zwi bula, zwine zwa bva musi ḽo tsha ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe ḽa vhutshilo hashu, ndi zwifhio zwine nṋe na vhone ra zwi bula. Zwine nṋe na vhone ra zwi bula is either zwi vhe phaṱhutshedzo kana zwi vhe samba. Zwino ndi zwithu ḓe zwe nṋe na vhone ra zwi bula kha ḓuvha ḽa ṋamusi u bva matsheloni u vhuya swika zwino ḽo kovhela, zwino ri tshi khou athinda tshumelo heinoni. Ndi zwifhio zwe zwa bva nga kha milomo yashu ra zwi amba nga milomo yashu? Ndi zwifhio zwe ra zwi amba nga kha ngelekanyo dzashu? Ndi zwifhio zwe ra zwi amba nga kha vhukati ha dzimbilu dzashu, ra zwi bula zwi khou bva ngomu vhukati ha dzimbilu dzashu? Zwi na impact kha matshilo a vhaṅwe vhathu, zwi na impact kha mutakalo wa vhaṅwe vhathu, zwi na impact kha vhumatshelo ha vhaṅwe vhathu, zwi na impact kha ndaka ya vhaṅwe vhathu na kha riṋe vhaṋe. Zwi na impact khulwanesa nga maanḓesa badi. Zwine ra zwi bula, zwine ra zwi ṅwala, zwine zwa bva kha riṋe, zwine zwi si vhe zwavhuḓi, ri tshi khou zwi bvisela muṅwe muthu kana riṋe vhaṋe, hezwo zwithu zwi hwala maanḓa ane a manifesta a bveledza hezwo zwithu kha matshilo avho vhathu. Zwino ndi ngazwo nṋe na vhone ri tshi khou tea zwi ri ime ri sedze kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri si tende even na ngelekanyo dzo dzula ngo elekanya nga u gungula na mini zwoṱhe ngo to ralo. Hai, kha vha ḓo vha muthu ano khou pulana zwine vha elekanya zwone na zwine vha zwi bula vhone, vha songo tenda u bula zwithu zwine zwa vhona uri a si zwavhuḓi na luthihi nga mulomo wavho, vha songo tenda u bula zwithu zwine zwi si vhe zwavhuḓi nga mulomo wavho. Zwine vha zwi amba nga mulomo wavho kha vha ambe zwine zwa ṋekedza vhutshilo, zwine zwa ṋekedza vhugala, zwine zwa ṋekedza lufuno. Kha vha ambe zwine zwa ḓisa u khwaṱhisa vhutshilo ha muṅwe muthu a tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Nṋe na vhone kha ri lwise nga nḓila dzoṱhe zwori ri bule nga milomo yashu mafhungo kana maipfi ane a tshila hezwinoni ri fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi zwone zwe Mudzimu vha ri rumela zwone uri ri bveledze hezwo, ndi zwone zwe Mudzimu vha zwi ita uri nṋe na vhone ri zwi bveledze hezwo ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Zwo ralo arali samba ḽi tshi ḓa Nga kha zwine muthu a zwi amba a bula ipfi ḽine ḽi si vhe ḽavhuḓi, amba zwori a ni nga ḓivha na vuwa no bvelela kha ḽino shango, a ni nga ḓivha, a zwi nga ḓivha zwa vuwa zwo ni nakela kha ḽino shango, a zwi nga ḓivha zwa vuwa zwo tshimbila kha ḽino shango. A tshi khou vha ambela vhone vha songo dzhiela fhasi hezwo zwithu. Vha tea u swika hune vha ima vha hanedzana na nyambo heyo, vha tea u swika hune vha ima vha si tende u ṱanganedza nyambo heyo na ḓuvha na ḽithihi, ngauri a si lufuno lwa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Vhone arali vha sokou dzula vha ri awa zwo luga na mini zwoṱhe ngo to ralo, maipfi a ḓi buliwa kha vhutshilo havho vhone, a tshi khou bulelwa vhone na mini zwoṱhe ngo to ralo, hezwo zwithu zwi a fhedzisela zwo vha affect kha vhutshilo havho. Nṋe na vhone ri tea u hanedzana nazwo, ri si tende na maipfi ayo, ri si tende maipfi ayo a tshi affect matshilo ashu. Arali muthu o bula tshithu na mini zwoṱhe ngo to ralo, ri tea u ima uri nga dzina ḽa Murena Yesu Kristo zwithu zwo ralo a zwi nga ḓi vhuya zwa vuwa zwo itea kha riṋe. Ha buliwa lufu, riṋe ri bula mini? Ri bula vhutshilo. Ha buliwa u balelwa, riṋe ri bula mini? U bvelela. Ha buliwa u tambula, riṋe ri bula mini? U ḓiphina. Ha buliwa vhulwadze, riṋe ri bula mini? Ri bula mutakalo. Zwino ndi ngazwo nṋe na vhone ri na maanḓa u kona u bula. Nndwa ndi nndwa ya maipfi. Vhutshilo hune vha khou tshila hone ṋamusi a vho ngo ḓa nga phoswo lini. Tshifhingani tsha murahu hangeini hu na zwe vhone vha vha tshi zwi amba, vha tshi zwi amba nga mulomo wavho, vha tshi zwi amba nga mbilu yavho, vha tshi zwi amba nga kha mihumbulo yavho na mini zwoṱhe ngo to ralo. Vha dzula fhasi tshiṅwe tshifhinga vha zwine vha humbula zwone, vha ḓifha tshifhinga vha tshi khou elekanya hezwo zwithu na mini zwoṱhe ngo to ralo, zwine tshiṅwe tshifhinga no vha zwavhuḓi a si zwavhuḓi. Vha songo tenda na luthihi u dzhia mihumbulo yavho na ngelekanyo dzavho vhone vha dzi vhea kha zwithu zwine zwa vhona uri a zwi ngo naka na luthihi musi vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Vhathu ṋamusi vhe vha bvelela vha tumbula vhunzhisa zwithu na mini zwoṱhe ngo to ralo, ndi vhathu vhe vha positive nga nḓila khulwanesa vhukuma kha vhutshilo. Ndi vhathu vhe vha ima vha vha vhathu vha elekanyaho zwine zwa fhaṱa, zwine zwa ḓo kona u vhofholola vhaṅwe vhathu vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Havho vhathu vho bvelela nga maanḓesa badi ṋamusi ri tshi khou amba fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Zwino ndi ngazwo ndi mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi haya. Nṋe na vhone kha ri vhe na ngudo kha hanoni madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi. Nṋe na vhone kha ri lavhelese hanoni madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi. Phaṱhutshedzo vhone vha kona u ḓifhaṱutshedza vhone vhaṋe, ngauri phaṱhutshedzo a dzi ḓi ngo to rengiwa nga tshelede lini, phaṱhutshedzo a dzi ḓi ngo to rengiwa nga ndaka lini, phaṱhutshedzo a dzi ḓi ngo to rengiwa nga mali lini. Phaṱhutshedzo dzi ḓa fhedzi kha vhone. Ngani? Nga u dzulela u bula zwine zwa tshila, zwine zwa ṋekedza mutakalo, zwine zwa vha zwavhuḓi, vha ḓi tamela mashudu, vha bula zwine zwa vha zwivhuya fhedzi. Hu na ane u khou vha bulela zwi si zwavhuḓi kha vhutshilo, vhone vha zwi pfa nga nḓevhe dzavho, kha vha hanedzane nazwo, vha songo zwi tenda vhane vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Vha songo zwi tenda vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ri khou guda hafhanoni zwa uri then masamba a ḓa nga nḓila ine muthu a vha o tou bula. Hezwi noni o bula zwine a khou amba zwone zwine zwi si vhe zwavhuḓi a vha bulela vhone, vha songo zwi dzhiela fhasi, vha soko zwi litsha zwo ralo. A si mafhungo uri hezwi o vha bulela vhone vha ri awa, kha zwi humele murahu kha vhone. Hezwo zwine vha khou zwi amba zwori nṋe ndi fe, kha zwi humele murahu kha vhone, vhone vha fe. Hezwo zwine vha khou zwi amba zwori nṋe ndi songo vha na mutakalo, kha zwi humele murahu kha vhone, vhone vha songo vha na mutakalo. Back to the sender. Vha songo ita hezwo zwithu, a zwi ngo fhambana no sema hezwo zwithu. Mudzimu washu ndi Mudzimu ane vho ri vhidzela u ṋekedza vhutshilo, vho ri vhidzela u ṋekedza mulalo, u ṋekedza mutakalo, vho ri vhidzela uri ri bule maipfi ane a fhodza kha matshilo a vhaṅwe vhathu. Ri songo bula maipfi ane a ḓisa bulayo, ane a ḓisa mbofho, a ḓisa nyofho kha matshilo a vhaṅwe vhathu. Kha ri bule maipfi ane a vhofholola vhaṅwe vhathu musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Mudzimu vho ri vhidzela zwone, vho ri ḓisela zwone fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ngauralo ndi mafhungo a ndeme nga maanḓesa badi uri nṋe na vhone ri zwi dzhiele nṱha hezwinoni zwithu hezwi ri tshi khou tshila hafhanoni fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Masamba a ḓa nga kha zwine nṋe na vhone ra zwi bula nga milomo yashu. Hezwi ri tshi khou zwi bula zwine zwi si vhe zwavhuḓi, ri tshi khou zwi bulela muṅwe muthu uri kha zwi itee khae. Tshiṅwe tshifhinga ri zwi ite ro dinalea, tshiṅwe tshifhinga ra zwi ita khamusi nga nṱhani ha zwa uri hoyo muthu o ri dina, o ri sema, nga nṱhani ha zwa uri hoyo muthu ha ngo ri amba zwavhuḓi, nga nṱhani ha zwa uri hoyo muthu ha ngo ri fara zwavhuḓi, vhaṅwe nga nṱhani ha jealousy, Vhaṅwe nga nṱhani ha zwifhiwa na zwifhiwa na mini zwoṱhe ngo to ralo vha swika hune vha bula masamba ayo. Ndi tama vha vhudza madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi zwa uri kha ri ḓi gudise nga maanḓa maanḓa riṋe ro rembuluwaho luambo lwashu, ri songo tenda na luthihi u kombetshedziwa nga zwipfi. Ri songo swika hune ra bula maipfi ane matshelo ra vho ḓi sola uri why ndo amba haḽa mafhungo na, why ndo ita izwi zwithu na, why zwithu ndo zwi bveledza nga nḓila iyi na mini zwoṱhe ngo to ralo. A zwo ngo luga na luthihi. Nṋe na vhone ro vhidziwa, ro vhidzelwa tshedza tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ro vhidzelwa u amba mafhungo maḓifha, ro vhidzelwa u ḓisa mulalo, ro vhidzelwa u vhonadza Kristo hezwi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, ro vhidzelwa then u sumbedzisa zwa uri Yesu Kristo vha tshila, Yesu Kristo vho ḓa uri vhofholola, uri bvisa kha dzimbofho dzoṱhe dza swiswi na mini zwoṱhe ngo to ralo. Zwine zwa bva nga kha milomo yashu a zwi tei zwo ri zwi vhe zwithu zwi si zwavhuḓi na luthihi. Zwine zwa bva nga kha milomo yashu a zwi tei zwo ri zwi vhe zwithu zwine a zwi ṋekedzi vhugala kha muṅwe muthu. Zwine zwa bva nga kha milomo yashu kha zwi vhe zwi fhaṱisaho. Zwine zwa bva nga kha milomo yashu kha zwi vhe zwine zwa takula muṅwe muthu. Zwi a swika hu a swika hune muthu a vha fhasi nga maanḓesa badi, a pfa muyani wawe a fhasi nga maanḓesa badi. Tshiṅwe tshifhinga nga dzi thaidzo dzine a khou ṱangana nadzo, nga vhuleme ha mihwalo ya dzi thaidzo na mini zwoṱhe ngo to ralo, na ngo ḽa mbilu na mini zwoṱhe ngo to ralo, zwenezwo zwine zwa nga vha zwi tshi khou mudina. Nṋe na vhone ro vhidzelwa uri ri ḓise maipfi ane a takula kha vhutshilo, maipfi ane a takula a vha phodzo, maipfi ane a takusa muthu, a khwaṱhisa muthu muyani, a vha dzilafho ḽa ṋama ya muthu, a vha dzilafho ḽa vhuṱungu hune muthu a vha a tshi khou ṱangana naho fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Hu na maṅwe malwadze ane ha vhuya a ṱwa a tshi khou tou ṱoḓa thabelo lini, hu na maṅwe malwadze ane ha vhuya a ṱwa a tshi khou ṱoḓa kiḽiniki lini, hu na maṅwe malwadze ane ha vhuya a ṱwa a tshi khou ṱoḓa dokotela, mara a vha a tshi khou tou ṱoḓa muthu ane a nga to amba ipfi ḽine ḽa takula, ipfi ḽine ḽa ṋekedza vhutshilo, ipfi ḽine hezwi noni ḽo wela vhukati ha mbilu ya muthu a zwi pfa pfa na mbilu yawe i tshi tou rotholelwa, a zwi pfa zwo ri ya ndi a tshila zwino, a zwi pfa zwo ri ya ndi na mutakalo zwino, a zwi pfa zwo ri ya vhulwadze ho ṱuwa zwino na mini zwoṱhe ngo to ralo. Hu songo vhuya ha itiwa na thabelo, hu songo vhuya ha itiwa na mini. Ndi tama u vha vhudza kha hanoni madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi, Mudzimu a vho ngo ri vhidzela u bulela masamba vhaṅwe vhathu ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Arali nda vha musemi wa vhaṅwe vhathu, ri tea u ḓivha zwori masamba ha nga ḓo ṱuwa muḓini wanga. Arali nda vha mubuli wa masamba ndi tshi sema vhaṅwe vhathu, ndi tshi tshila ndi khou sema vhaṅwe vhathu na mini, hezwo zwine nda khou zwi amba ndi tshi zwi bulela vhaṅwe vhathu zwi tshi itea zwine zwi si vhe zwavhuḓi na mini zwoṱhe ngo to ralo, masamba ha nga ḓo ṱuwa muḓini wanga. Mara arali nda vha muthu ane a bula phaṱhutshedzo kha matshilo a vhaṅwe vhathu, hune na musi arali vha tshi khou wana muthu u khou kundelwa na mini zwoṱhe ngo to ralo, vha bula phaṱhutshedzo uri ndi khou bula phaṱhutshedzo kha vhutshilo haṋu, ini ndi khou bula phaṱhutshedzo. Ani wa u balelwa fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, ani wa u kundelwa fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi tama u vha vhudza kha hanoni madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi, ndi tama u bula phaṱhutshedzo kha vhutshilo havho vhone. Hezwi vho ndavhelesa vho to rali, ndi tama u vha vhudza zwori havhanoni Mudzimu vho ri ruma uri ri bule phaṱhutshedzo kha matshilo a vhathu. Ende ndo ralisa muporofita wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi ri phaṱhutshedzo kha vhutshilo havho vhone. A vha wa u balelwa vhone, vha wa u bvelela. A zwina ndavha zwori khamusi hangei tshikoloni vha nga vha tshi khou vha fara nga nḓila ḓe, vha tshi vha dzhia nga nḓila ḓe, ndi tama u vha vhudza zwori a vha vho balelwa vhone, vha vha u bvelela hafhanoni fhasi ha murunzi wa ḓuvha. A zwina ndavha zwori khamusi vhadededzi vha nga vha vho no tou nyama ngavho, vha tshi vho ri auwa a hu tshena fhulufhelo kha vhutshilo havho vhone. A zwina ndavha zwori khamusi vhaṅwe vha nga vha bulela masamba na mini zwoṱhe ngo to ralo, ndi tama u vha vhudza madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi, ndi bula phaṱhutshedzo dzinani ḽa Murena Yesu Kristo, ndi tshi ri masamba ayo kha kwashekane madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi. A zwina ndavha zwa uri khamusi a nga vha masamba afhio na afhio na mini zwoṱhe ngo to ralo, a masamba ane vho a inherita a tshi bva kha makhulukuku, ane a khou ṱuwa a tshi ya kha murafho muṅwe a fhirela kha muṅwe murafho na mini zwoṱhe ngo to ralo, vhuyo swika lushakani, vhuyo swika kha murafho wa vhuraru na wa vhuṋa. Ndi tama vha vhudza madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi, ndi ri hayo masamba kha kwashekane dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Hezwi vhone vha tshi khou thetshelesa mulaedza ononi, hu na maanḓa ane a vhofholola kha dzimbofho dzoṱhe dza masamba ane u buliwa kha vhutshilo havho vhone. Hu na maanḓa u vusa Yesu Kristo vhafuni, ane a vhofholola kha masamba oṱhe, ane a nga vha masamba a vhushai kha vhutshilo havho vhone. Hu na maanḓa ane a vhofholola kha masamba oṱhe, ane a nga vha masamba a miscarriage kha vhutshilo havho vhone. Hu na maanḓa ane a vhofholola kha masamba oṱhe, ane a nga vha masamba kha musi o balelwa u wana mushumo kha vhutshilo havho vhone. Hu na maanḓa o vusaho Yesu Kristo vhafuni, ane a vhofholola kha masamba oṱhe a u thoma vha feila kilasi iṅwe na iṅwe. Ndi ri vhone vha funa u thoma vha dabela vha kona u fhirela phanḓa, vha funa u thoma vha dabela vha kona u fhirela phanḓa. A si zwithu zwazwo lini, vha songo zwi dzhia zwithu nga ndi zwithu zwazwo hezwo zwithu lini. A zwi ngo tea uri zwi vhe nga iyo nḓila. Tshiṅwe tshifhinga vha vhuya vha tou ri wa nṋe dzibugu kha nṋe dzibugu a dzi dzheni dzibugu, a zwi shumi kha nṋe na mini, zwi tongo tou ralo. Ndi ya vha vhudza zwino nda vha zwi ri vho balelwa lungana kha kilasi ifhio, hu nga vha kha tertiary, hu university, hu nga vha hu magudedzini na mini, zwi tongo tou ralo. Ndi tama u vha vhudza mani vhone hu na maanḓa u vusaho Yesu Kristo vhafuni, ane hayo maanḓa a ya kona u vha vhofholola vhone, vha vhofholowa vha vha na nḓivho khulwanesa nga maanḓesa vhathu. Hezwi vhone vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, Mudzimu a ngo vha ḓisela uri vhone vhe vho tambula vha vhe tshiseiso lini. Hu na zwine vha ḓo ri vho bebiwa kha muṱa mukene, muṱa uyo u khou tou tshila ngo manedzha masamba, u khou tou tshila then ngo manedzha uri hafha noni ri khou tou manedzha na mini, zwi tongo tou ralo. Zwithu a zwi ngo leluwa lini na mini, zwi tongo tou ralo. Ndi tama u vha vhudza kha hanoni madekwana ḓuvha ḽa ṋamusi zwo ri hu na maanḓa o vusaho Yesu Kristo vhafuni, vhafunwa Murenani, ane hayo maanḓa ndi maanḓa ane ṋamusi a khou vha vhofholola madekwana ḓuvha ḽa ṋamusi. Ndi ra zwina ndavha zwi ri vha gai, a zwina ndavha zwi ri vha gai. Hezwi vho lavhelesa vho tou rali ndi tshi khou amba navho, ndi ri nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta, masamba afhio na afhio e vhone vha bulelwa kha vhutshilo havho vhone, masamba afhio na afhio ane vhone haya masamba vho a inherita a tshi bva kha vhomakhulukuku wavho, a bva kha vhomakhulu wavho, a bva na kha vhabebi vhavho. Ndi ri hayo masamba kha kwashekane madekwana ḓuvha ḽa ṋamusi dzinani ḽa Yesu Kristo. Ndi tama u vha vhudza vhone hu na maanḓa o vusaho Yesu Kristo vhafuni madekwana ḓuvha ḽa ṋamusi. A zwina ndavha zwo ri khamusi vha khou tambula nga mini, ndi zwifhio zwine zwo vha ima phanḓa kha vhutshilo, ndi zwifhio zwine zwi khou bala, hu na masamba afhio na afhio anei vha buleliwa na mini, zwoṱhe ngo tou ralo. Ndi tama u vha vhudza vhone vha songo vha vhofha tshithu, hu na Murena Yesu Kristo vho ḓo ri fela. Vho ri fela hu itela zwori vha ri vhofholole kha samba ḽa tshivhi, vho ri fela hu itela zwori vha ri vhofholole kha samba ḽa malwadze, vho ri fela hu itela zwori vha ri vhofholole kha masamba afhio na afhio ane ra nga hweswa hone, na masamba ane nṋe na vhone riṋe vhaṋe ra ḓi ṱoḓela musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi tama u vha vhudza kha hanoni madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi, hu na maanḓa o vusaho Yesu Kristo vhafuni. Masamba a tou buliwa nga mulomo a tshi bulelwa muṅwe muthu, vha songo tenda na ḓuvha na ḽithihi mulomo wavho u tshi vha mulomo wa masamba. Hoyo ane a bula masamba a tshila nga u bula masamba a tshi bulela vhaṅwe vhathu, a tshila nga u bula masamba vhukati ha ngelekanyo dzawe na vhukati ha mbilu yawe a tshi bulela vhaṅwe vhathu, a si vhe na lutamo lwo tamela vhaṅwe vhathu mashudu, tshawe ndi zwori zwavhuḓi fhedzi zwi ḓe khae. Ndi tama u vha vhudza zwori hoyo muthu o raloho masamba ha nga ṱuwi kha vhutshilo hawe, masamba ha nga ṱuwi kha muṱa wawe, masamba ha nga ḓo vhuya vuwa o bva kha muṱa wawe. Nṋe na vhone musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, a zwina ndavha zwori vhathu vha ri vhenga nga nḓila ḓe, a zwina ndavha zwori vhathu vha ri amba nga nḓila ḓe, a zwina ndavha zwori vhathu vha bveledza zwifhio na zwifhio na mini, zwoṱhe ngo tou ralo. Tshashu riṋe kha ri ime ri sedze kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri vha fune havho vhathu, ri vha sumbedze lufuno havho vhathu ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Zwine ra vha bulela zwone, ri bule zwine zwa ṋekedza vhutshilo, ri bule zwine zwa takula, ri bule zwine zwa vha fhaṱisa, ri bule zwine zwa kona uri zwi kone u vha bveledzisa vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Zwi sina ndavha zwori ndi swina ḽa vhonani, zwi sina ndavha zwori ndi vhathu vhane vha vha vhengana. Nṋe na vhone kha ri ḓi gudise mani vhone, ra bula masamba nga milomo yashu. Ri tshi ṱangana nayo ri khou bula masamba, ri tshi ṱangana nayo ri khou bula masamba, ri tshi ṱangana nayo ri khou bula masamba. Masamba a nga ṱuwi kha matshilo ashu, masamba a nga ṱuwi kha miṱa yashu, masamba a nga ṱuwi kha vhana vhashu. Kha ri ḓo ri ri tshi khou tshila ri bule phaṱhutshedzo nga milomo yashu, ri songo tamela mashudu mavhi. U tamela muṅwe muthu mashudu mavhi hezwi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, mashudu mavhi ha nga ṱuwi kha matshilo ashu. Arali muṅwe muthu a tshi khou bvelela, kha ri ḓo amba vho zwavhuḓi vho ri khoḓevho. Ri mu takulevho, ri mu ṱuṱuwedze na mini zwoṱhe, ngori ndi zwone zwine zwa ṱoḓea hezwo. Vhone vha humbula uri nṋe ndi nga si ḓi vhuye nda vuwa ndo zwi bveledza hezwo, ndi nga si ḓi vhuye nda vuwa ndo zwi bveledza hezwo. Ndi hone u bvelela havho honoho, ndi hone mbofholowo yavho honoho, ndi hone u fhola havho honoho, u pfela havho vhuṱungu vhone kha muṅwe muthu. Vha ṋekedza ḽo takula, vha ṋekedza ipfi ḽa Mudzimu ḽa phodzo kha muṅwe muthu, vha mu vhudza na musi zwi tshi khou konḓa si tshena na fhulufhelo uri hu na Murena Yesu Kristo vhane vha tshila, hu na Murena Yesu Kristo vhe vha fela thendeni ya tshifhambano, hu na Murena Yesu Kristo vhane vho rwiwa vha ṱanganedza ntho hu itela zwori nṋe na vhone ri fhole, nṋe na vhone ri wane vhutshilo, nṋe na vhone ri wane mutakalo. Ngauralo madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi ndi ri kha vha ṱanganedze mutakalo dzinani ḽa Yesu Kristo. Ndi ri Yesu Kristo o vha fela thendeni ya tshifhambano, wo vha fela hu itela zwori sambai ḽa malwadze ḽi bve kha vhutshilo havho dzinani ḽa Yesu Kristo. Ndi ri masamba oṱhe a malwadze a bulelwa tshi bulelwa vhone, ndi ri kha swe nga mulilo wa Murena Yesu Kristo. Hayo masamba ndi ri kha swe nga dzina ḽa Yesu Kristo. Dzi dzhogo dzoṱhe dza masamba hune vha tshi khou tshila hunga vho hwala zwithu na musi vha tshi khou tshimbila, vho eḓela vha nga vho tsikeledziwa, vhaṅwe no fema vha balelwa no fema na mini zwoṱhe ngo to ralo, vha ḓo tou dakalela vha nga vha sa ṱavhe na mikosi vhukati ha vhusiku na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ndi ri masamba hayo a u tambudza na mini zwoṱhe ngo to ralo, ndi ri kha bve nga dzina ḽa Murena Yesu Kristo wa Nazareta. Ndi a vha rabelela madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi ndi tshi ri hayo masambai ndi a kaidza nga dzina ḽa Yesu Kristo, a songo tsha dovha vhonala khavho. Masamba malwadze, masambai o tambudziwa, ndi ri kha bve nga dzina ḽa Murena Yesu Kristo. Ndi a sukumedza zwino nga dzina ḽa Murena Yesu Kristo wa Nazareta. He vhone kha vha tshimbilei kha mutakalo wo khunyelelaho, kha vha tshimbilei kha dziphaṱhutshedzo dza wa ṱaḓulu ṱaḓulu, kha vha tshimbilei kha dakalo ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, kha vha tshimbile kha mulalo wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Nṋe na vhone Mudzimu vho ri vhidza hu itela zwori ri vhe vhafhaṱutshedzi. Mudzimu vho ri vhidza hu itela zwori ri vhe vhafhololi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Mudzimu vho ri vhidza hu itela zwori nṋe na vhone ri vhe vhathu vhane vha ḓo ḓisa tshanduko kha vhathu vhane vha khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Hezwo zwithu zwoṱhe zwi itwa nge nṋe na vhone ra shanduka, zwine ra zwi bula na zwine ra zwi elekanya nga maluvhi ashu zwi vhe zwithu zwi tshilaho, zwi vhe zwithu zwi ananaho na ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ri ambe ri tamela vho vhaṅwe vhathu vho mashudu hezwinoni ri tshi khou ṱangana na vhaṅwe vhathu vhane vha ṱoḓa vho ipfi ḽa u takusa, vho ri vha ṋekedze ipfi ḽo takusa. Vhane vha khou lila vho ri ḓisa ipfi ḽa khuthadzo khavho. Ndi hone ro vhidzelwa zwone fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ri zwi ita hezwo zwi tshi bva ngomu vhukati ha dzimbilu dzashu. Masambai a ri tei u bula masambai nga milomo yashu, a ri tei u bula masambai nga ngelekanyo dzashu, a ri tei u bula masambai nga mbilu dzashu, a ri tei u bula masambai nga maitele ashu na nga mini zwoṱhe ngo to ralo. Tshine nṋe na vhone ra tea u tshi sumbedzisa ndi phaṱhutshedzo dza wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Kha ri bule phaṱhutshedzo dza wa ṱaḓulu ṱaḓulu hezwi nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Mudzimu vha ri ṱoḓa ri tshi vha vhathu vhane vha bula phaṱhutshedzo. The more ri tshi bula phaṱhutshedzo kha matshilo a vhaṅwe vhathu, ndi the more na khotsi ashu wa ṱaḓulu vha tshi ri fhaṱutshedza. Mara ra bula masambai kha matshilo a vhaṅwe vhathu, na vhaṅwe vhathu na vhone vha ḓo bula masamba kha matshilo ashu. Vha ri wa hayo masamba nga ḓo dzula kha nṋe, ha nga ḓo swika hune a nkwama hayo masamba na mini zwoṱhe nga to ralo. Arali vha si muthu wa masambai, vha si muthu ane a bula masambai a tshi bulela vhaṅwe vhathu, hayo masamba nga ḓo swika hune a vha kwama arali vhone vho kuna phanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Zwo ndi ngazwo ndi mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa vhadi kha ri zwi dzhiele nṱha. Masambai na phaṱhutshedzo ndi zwine zwa buliwa nga mulomo wa muthu zwi tshi bulelwa ene muṋe kana zwi tshi bulelwa muṅwe muthu. Zwi nga ḓi tou ṅwaliwa, zwi nga ḓi tou rumelwa nga nḓila ifhio na ifhio, kana zwa ḓi tou ambiwa nga mulomo na mini zwoṱhe ngo to ralo. Zwino sambai hezwi ḽi tshi buliwa zwi na ndavha zwori hoyo muthu ano khou bulelwa ḽo sambiwa hanefho lini. Zwino ndi hezwi zwine nda amba zwone, samba arali ḽa buliwa vhone vha hone hanefho vha ḽi pfha zwori heḽo ndi samba kha vhutshilo hanga, vhone vha soko tendelela na mini zwoṱhe ngo to ralo. Vha ri hai then hu na thaidzo na mini zwoṱhe ngo to ralo. Heḽo sambai ḽi a swika hune ḽa affecta vhutshilo havho musi vhone vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Nṋe na vhone musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, tshine ra tea u bula tshone kha ri bule phaṱhutshedzo kha vhaṅwe vhathu ri tshi khou tshila. A ri tei u bula masamba nga milomo yashu, a ri tei u bula zwithu zwine zwi si vhe zwavhuḓi kha vhaṅwe vhathu hezwi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Kha ri bule phaṱhutshedzo hezwi ri tshi khou tshila nṋe na vhone fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. And then ndo sumbedzisa hafhanoni zwori samba ḽi tendela muvhi uri a kone u bveledza nyito kha vhutshilo ha muthu. Zwino arali ha vha na samba kha vhutshilo hanga, heḽo samba ḽi vula mavothi ḽi tshi vulela muvhi uri muvhi a kone u bveledza zwine a khou ṱoḓa u bveledza zwone kha vhutshilo hanga. Samba ḽi vulela mavothi even na vhaloi. Ha vha na samba kha vhutshilo hau, tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu tshi a pfuluwa. Ha vha na samba kha vhutshilo ha muthu, tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu tshi a pfuluwa, a tshi tsha kona u dzula khae. Zwino the moment tsireledzo ya khotsi ashu wa ṱaḓulu i tshi bva kha riṋe, ho vulea mavothi hune muthu muṅwe na muṅwe ane u sokou amba zwifhio na zwifhio zwi a itea hezwo zwithu kha vhutshilo havho vhone. Muthu muṅwe na muṅwe ane a sokou tou ḓa na muloi ane a khou tou guda na mini zwi ṱongo ralo, zwoṱhe hezwi zwine a khou gudela khavho zwi a kona u itea khavho. Ngani? Nga nṱhani ha zwa uri hu na samba kha vhutshilo havho. Zwino ndi ngazwo nṋe na vhone ri tshi tea u lwisana na masamba oṱhe ane ra khou a detecta kha matshilo ashu. Ndi hezwiḽa zwe nda ḓo vha ṱalutshedza vhegeni yo fhelaho, zwi ri vhone kha vha sedze kha lushaka lwa havho. Zwi ri lushaka lwa havho lu khou kundelwa lu tshi ḓa gai, ndi ngafhi hune lushaka lwa havho lwa vha wiki hone. Vha wana kha luṅwe lushaka, vha wana u lushaka lu tshi bvelela kha hezwinoni, lwa ḓo lwa balelwa kha hezwi, lwa bvelela sa kha hezwinoni, lwa ḓo lwa balelwa hafha, kana lwa balelwa hafha, lwa balelwa na nga hezwinoni, lwa balelwa na nga hezwinoni, lwa balelwa na nga hezwinoni. Hezwo zwithu ndi songo sokou tou zwi dzhia u tonga ndi zwithu zwazwo lini. Kana havho vhaṅwe vhe vha tshila vho makhulukuku wanga tshifhingani tsha murahu, vho vha tshi tou vha vhone uri vha tshi tou vha vha si na nḓivho kana vha si na mini lini. Arali vhone vha detecta samba ḽine ḽo fara lushaka, vhone vha tea u gwadama vha rabele vha ṱoḓe tshifhaṱuwo tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, nga nṱhani ha zwori ndi musi vhone vho ima heḽo samba ḽa kwashea kha lushaka holo, ndi hone lushaka lwo lwo vhofholowa. Ndi musi nṋe na vhone ro ima ra lwela lushaka, ra kwashekanya samba heḽo ḽo faraho lushaka, uri lushaka lu si vhe na mutakalo, uri lushaka lu si bvelele, uri lushaka lu balelwe nga tshiṅwe na tshiṅwe. Ndi mishumo lu balelwe nga mishumo, ndi mbingano lu balelwe nga mbingano, ndi tshikolo lu balelwe nga tshikolo, ndi zwifhio lu balelwe. Ndi a hu na vho tshithu vho tshine muthu anga kona u tshi bveledza a tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha lini. Tshiṅwe na tshiṅwe ndi uri a sokou pfa tshi tshi khou mu bora, tshiṅwe na tshiṅwe a sokou pfa ndi uri a sa tshikoni, tshiṅwe na tshiṅwe a sokou pfa ndi uri a tshi khou balelwa na mini zwi ṱongo uri a pfa na gonova malugana na hezwo zwithu. Vha songo zwi dzhia zwithu zwazwo hezwo zwithu, vha songo ri vha tshi khou tshila vhone vha sokou tou dzhia zwithu zwazwo hezwo. Hezwi nṋe ri hafhanoni fhasi ha murunzi wa ḓuvha, then ri tea u humbula zwa uri hu na maanḓa a sa vhonali, and haya noni masamba o hwala maanḓa a sa vhonali ane a khou manifesta kha matshilo a vhathu, a khou manifesta a tshi ḓisa hindrances, a tshi ri thivhela uri ri si kone u bvelela, a tshi ri valela maṅwe mavothi, mavothi a lupfumo, mavothi a mutakalo, mavothi a mulalo, mavothi a u bvelela, mavothi a pfunzo, mavothi a mbingano, mavothi a mini na mini na mini zwoṱhe ngo to ralo. Nṋe na vhone ri to tea u dzula fhasi ra sengulusa, ra sedzulusa, ra vhona zwori hu khou itea mini kha lushaka holu lwashu. Zwino ndi ngazwo ndi zwinzhisa nga maanḓesa badi zwine nṋe na vhone ra vha ri tshi khou ḓi u guda hafhanoni kana kudze kha ṱhoho heinoni. Mara hu ṱoḓea vhuṱali na nḓivho nṋe na vhone ri tshi khou tshila hafhanoni fhasi ha murunzi wa ḓuvha, uri ri ṱhogomele nga maanḓesa badi zwi dzhie hezwi zwithu zwazwo na luthihi. Ndi hafho hune vha ḓo wana vhaṅwe then zwi tshi khou konḓa nga maanḓesa badi. Naho a tou lingedza zwifhio na zwifhio, wana uri zwi khou bala, lingedza zwifhio zwa bala, lingedza zwifhio zwa bala. Ngani? Nga nṱhani ha zwa uri hu na samba kha vhutshilo hawe, hu na samba kha vhutshilo hawe. Samba ḽa vha hone kha vhutshilo ha muthu ḽi tendela muvhi uri a kone u bveledza zwine a khou bveledza zwone kha uvho vhutshilo. Zwi amba zwori samba ḽi ṋekedza a legal right for the devil to manifest whatever he wants to manifest upon your life. Zwi amba zwori Samba ḽi tendela kana a curse gives a legal right. Curse gives Satan legal right to manifest whatever he wants to manifest upon your life. Zwino ndi ngazwo kha hu ḓo ri muloi arali o rengiwa uri a ḓe a vha lowe vhone, a humele murahu ambe na hoyo muthu ari houḽa muthu nṋe ndi nga si kone u mulowa, kha vha fhirele phanḓa. Houḽa muthu u khombo nga maanḓesa badi, ndi nga si kone u mulowa, a thi koni u mu kwama houḽa muthu. Ngani? Nga nṱhani ha zwori there is no legal right for the enemy to attack you. The enemy has no legal right to touch you. The enemy has no legal right to manifest his power upon you. Mara zwino arali havha na samba kha vhutshilo, ndi hafho hune samba ḽi ṋekedza legal rights, thendelo ya uri vhavhi vha kone u bveledza zwoṱhe zwine vha khou ṱoḓa, zwine vha tama u zwi bveledza kha vhutshilo havho vhone. Zwino ndi ngazwo nṋe na vhone ri tshi tea u setshulusa na mini zwoṱhe ngo to ralo, ri ṱoḓe tshiledzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. And then ndi ngazwo ndi tshi khou rabela madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi uri masamba ane avha kha vhutshilo havho oṱhe, masamba e vha inherita, e vha dzhia masamba ya tshi khou bva kha makulukuku, masamba zwindumbani, masamba zwiṅwanakadzi, masamba vhuloi, masamba vhuṅanga, ndi ri hayo masamba kha kwashekane ḓuvhani ḽa ṋamusi. Ndi kwashekanya masamba oṱhe kha vhutshilo havho vhone madekwana ḓuvha ḽa ṋamusi dzinani ḽa Yesu Kristo. Ndi ri hayo masamba kha kwashekane dzinani ḽa Yesu Kristo. Ndi masamba a u balelwa uri vhone vha si kone u bvela phanḓa, ndi a kwashekanya madekwana ḓuvha ḽa ṋamusi dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Ndi masamba o balelwa tshikoloni, ndi a kwashekanya madekwana ḓuvha ḽa ṋamusi dzinani ḽa Yesu Kristo. Ndi ri kha vha bvelele nga dzina ḽa Yesu Kristo. Ndi masamba o sa wana mushumo, ndi ri ndi a kwashekanya hayo masamba nga dzina ḽa Murena Yesu Kristo madekwana ḓuvha ḽa ṋamusi, kha vha ṱuwe vha vho wana mushumo dzinani ḽa Yesu Kristo. Ndi masamba anei tshifhinga tshoṱhe vha tshi beba, ndi ri vha beba vho thoma vha pfa vhuṱungu vhuhulwanesa vhukuma vha sa fhira na fhano shangoni. Ndi a kwashekanya hayo masamba dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Ndi ri kha vha ṱuwe vha vho beba zwavhuḓi. Ndi masamba ane vha tshi beba tshifhinga tshoṱhe vha beba nga siza, ndi vha tea u to khathiwa vhone hafha thumbuni, ha kona u bvisiwa ṅwana. Tshifhinga tshoṱhe vha tshi beba vha tea u to khathiwa thumbuni hafha. Ndi ri hayo masamba ndi a kwashekanya madekwana ḓuvha ḽa ṋamusi dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Zwi songo itea khavho vhone. Ndi ri zwi songo itea khavho vhone dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Ndi ri kha vhone zwi songo vhuya zwa vuwa zwo itea, a si portion yavho vhone. Hayo masamba ndi kwa kwashekana madekwana ḓuvha ḽa ṋamusi. Ndi ri kha kwashekane kha vhutshilo havho, kha kwashekane kha vhumatshelo havho, kha kwashekane na kha vhana vhavho, kha kwashekane na kha vhana vha vhana vhavho. A huna ṅwana ane a ḓo randiwa kha lushaka lwa havho, a huna ṅwana ane a ḓo randiwa kha vhana vhavho vhone, a huna ṅwana ane a ḓo randiwa kha vhaḓuhulu vhavho vhone. Vha yo beba zwavhuḓi sa vhafumakadzi vha Vhaheberu nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Ndi ri masamba oṱhe ndi masamba afhio na o vha imaho phanḓa na? Ndi masamba anei hu tshi ḓa zwivhuya zwine zwi nga vha putulula kha vhutshilo havho vhone. Hayo masamba a khou vha ima phanḓa. Ndi ri hayo masamba ane a thivhela dzi thenda uri dzi si vhonale kha vhutshilo havho, hayo masamba ndi a kwashekanya nga dzina ḽa Yesu Kristo. Ndi ri ndo ṋewa tshilidzi nga khotsi anga wa ṱaḓulu, ndi kwashekanya masamba oṱhe a vha imaho phanḓa madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Ndi ri kha kwashekane oṱhe masamba ayo dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Ndi ri a huna muloi ane a ḓo kona u vha lowa. Ndi ri a huna muvhi ane a ḓo kona u vha bulela masamba. Ndi kwashekanya masamba oṱhe dzinani ḽa Yesu Kristo kha matshilo avho vhone. Ndi masamba o bvaho kha vhabebi na? Ndi masamba o bvaho kha makulukuku na? Ndi masamba o bvaho kha mashaka na? Ndi masamba o bvaho kha vhafhio na vhafhio? Ndi ri hayo masamba vha imaho phanḓa kha vhutshilo vhone, hayo masamba kha kwashekane dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Ndi a vha vhudza zwori vha tshi bva afha vha songo bula masamba, vha songo tenda u bula samba nga mulomo wavho vhone, vha songo tenda u swika hune vha bula samba nga mulomo wavho vhone. Kha vha bule phaṱhutshedzo, kha vha porofite u bvelela kha vhutshilo havho, kha vha porofite mushumo kha vhutshilo havho, kha vha porofite zwoṱhe zwine zwa vha zwivhuya kha vhutshilo havho vhone. Hezwo zwine vhone vha khou zwi ṱhoga kha vha zwi porofite, kha vha zwi bule, vha zwi bulele vhutshilo havho vhone. Vha zwi bulele vhone vhaṋe, hezwo zwithu zwi ḓo manifesta kha vhutshilo havho vhone. Ndi thoma u vha vhudza madekwana ḓuvha ḽa ṋamusi dzinani ḽa Murena Yesu Kristo, zwa uri hu na Mudzimu musika ḽiṱaḓulu na ḽifhasi. Vho funa shango zwingafha ngafha, vha vhuya vha rumela murwa wa mbegwa yeṱhe Yesu Kristo. Havha Yesu Kristo vha ri fela thendeni na tshifhambano, malofha avho shuluwa a tshi shulutshela nṋe na vhone, uri nṋe na vhone ri wane mutakalo, uri nṋe na vhone ri wane vhutshilo, uri nṋe na vhone ri tshidziwe, uri nṋe na vhone ri ṱanganedze u luga Kristo musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi tama u vha vhudza madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi uri ndi samba ḽifhio ḽine ḽa vha vhaisa. Ndi samba ḽa mushumo naa, hune vha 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 sa khou wana mushumo wavhuḓi, mushumo une vha u takalela, mushumo une vha hola. Hezwi ri tshi khou tshila fhano shangoni vha tshi khou aluwa nga mulayo, vhathu vha aluwa zwavhuḓi, vha shume, vha fhaṱe nnḓu, vha renge na goloi, vha ḓadze zwa nga ngomu nḓuni na mini zwoṱhe ngo to ralo. Even tshiṅwe tshifhinga no vha na mufumakadzi vha sathu vha na mufumakadzi lini, vha tshi mala ṅwana wa vhathu, ṅwana wa vhathu u khou tou dzhena nḓuni ine ya vhona uri is fully furnished, yo ḓala nga dzi furniture, a huna tshine tsha khou shotha, zwoṱhe dzipani mini zwoṱhe zwo ḓala zwoṱhe. Zwino arali vha sedza thambulo na vhushai na mini zwoṱhe ngo to ralo zwi khou hoṱefhadza vhathu nga nḓila khulwanesa vhukuma. Ndi thoma ngo mala na mini zwoṱhe ngo to ralo, nda kona u renga zwipani na mini zwoṱhe ngo to ralo, ndo thoma nga zwipani zwa vhabebi na mini zwoṱhe ngo to ralo, vha nga bulela zwone zwine zwino si tsha shuma, zwa ḓuvha zwino zwo bika delele na u bika na vhuswa na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ngani? Ndi thambulo. Nga nṱhani ha zwo ri vha ri si nayo heyi nḓivho. Heyi nḓivho a i to ṱoḓa lupfumo ndi lini. Heyi nḓivho a i ṱoḓi ndaka. Heyi nḓivho hu ṱoḓea nḓivho fhedzi kha vhutshilo havho vhone. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori vhathu vhanga vha ḓo lovha ngo shaya nḓivho. Zwi amba zwori nda shaya nḓivho ndo seṅwa. U fa ndu seṅwa. U fa ndu seṅwa. U fa ndu seṅwa. Ngauri na lufu lwo ḓa nga mini? Nga mulandu wa samba. Zwino nga uralo then ipfi ḽa Mudzimu ḽi tshi khou amba zwori vhathu vhanga vha ḓo lovha ngo shaya nḓivho. Arali nda shaya nḓivho ndi si vhe na nḓivho na havhanoni khotsenga wa ṱaḓulu, ndi si vhe na nḓivho zwa uri Mudzimu vho nḓisa hafhanoni fhasi ha murunzi wa ḓuvha uri ndi bvelele, Mudzimu vho nḓisa hafhanoni fhasi ha murunzi wa ḓuvha uri ndi swike hune then phaṱhutshedzo dza wa ṱaḓulu ṱaḓulu dzi manifeste. Ndi zwone hu na dzi area dzine ndo rali ndi tshi ḓa fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, hedzo area ndi a kona u dzi manifesta idzi nga maanḓesa badi kha vhutshilo hanga. Mara a thi tei u tambula lini, even na kha maṅwe masia na mini zwoṱhe ngo to ralo, a thi tei u tambula lini. Zwino ngazwo vha tshi wana vhaṅwe vha tshi u fara zwiṅwe vha bvelela nga maanḓesa badi, vhaṅwe vha ri u fara zwiṅwe zwe Mudzimu vha vhidzela zwone vha bvelela nga maanḓesa badi, mara vhaṅwe vha balelwa zwi tshi khou bva kha uri a huna sambana kha vhutshilo havho vhone. Arali hu na muthu ane o vha bulela samba vhone, o bula nga mulomo wavho wawe a tshi ambela vhone uri vhone a zwi nga ḓo vha nakela fhano shangoni, vhone a zwi nga ḓo vha tshimbilela fhano shangoni, vhone a zwi nga ḓo vha zwa vuwa zwo luga fhano shangoni. He vhone heyo maipfi hayo mafhungo a vha tea u sokoto zwi litsha zwo sokoto ralo, vha tea u rabela vha hanedzana nazwo. Zwino ndi ngazwo ndi tshi khou rabela kha none madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi, ndi ri ndi samba ḽifhio ḽine ḽa khou vha dina ḽo vha imaho phanḓa kha vhutshilo madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi, ndi ri kha ḽi kwashekane dzinani ḽa Yesu Kristo. Samba ḽiṅwe na ḽiṅwe ḽo vha vhofhaho kha vhutshilo havho vhone, ndi ri ndi a ḽi vhofholola nga dzina ḽa Yesu Kristo madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi. Kha vha vhofholowe madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi. A zwi na ndavha zwori vha khou lavhelesa vha gai, a zwi na ndavha zwori ndi vhone vhonnyi. Tenda fhedzi vhone vha vha tshi khou tendelana na nṋe, tenda fhedzi vhone vha vha tshi khou tenda vhukati ha mbilu yavho vhone, ndi ri kha vha vhofholowe dzinani ḽa Yesu Kristo. A zwi na ndavha zwori ndi zwithuḓe zwe zwa rumeliwa uri zwi fare vhumatshelo havho vhone, zwi fare ndaka yavho vhone, zwi fare muṱa wavho vhone, zwi khakhise vhumatshelo havho vhone. Ndi ri madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi dzinani ḽa Yesu Kristo, hayo masamba kha kwashekane, kha kwashekane masamba ayo, kha vha bvelele tshikoloni, kha vha vhe na nḓivho na vhuṱali tshikoloni, kha vha bvelele kha mbingano, kha vha bvelele dzi khoḽidzhini na dzi yunivesithi, kha vha bvelele kha dzi business, kha vha bvelele na kha mishumo na mini zwoṱhe ngo to ralo, vha vhe dzi manager na mini zwoṱhe ngo to ralo, dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Ndi khou declare madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi kha vhutshilo havho vhone. A zwi na ndavha zwori ndi nnyi o vhea vhusamba kha vhutshilo havho. Yesu Kristo vha vula vothi, a huna ane nga vala. Yesu Kristo vha ri auwa, vha bvelela madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi, a huna ane nga imedzana na Murena Yesu Kristo. Yesu Kristo vha khou amba na vhone vha ri vha bvelela madekwana ḓuvha ḽa ṋamusi. Hezwo zwe zwa vha ima phanḓa u bva kale, hezwo zwa vha ima phanḓa zwa vha tambudza kha vhutshilo havho vhone vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, ndi a vha vhudza zwori madekwana ḓuvha ḽa ṋamusi ndi a vha vhofholola nga dzina ḽa Yesu Kristo. Masamba hayo kha kwashekane nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Hanoni madekwana ḓuvha ḽa ṋamusi ndi ri a zwina ndavha zwori ndi samba ḽo dzheniswaho lini, vhone vho no bebiwa vha sathu bebiwa, ndi samba ḽo dzheniswaho lini, a zwina ndavha zwori ḽo hulisa hani. Dzinani ḽa Murena Yesu Kristo, ḽone dzina ḽi re nṱha madzina oṱhe, ḽone dzina ḽine magona oṱhe nge ṱaḓulu na fhano fhasi na nga ḓasi ha ḽifhasi a gwadama. Ndi ri magona a samba heḽinoni kha gwadame kha vhutshilo havho vhone dzinani ḽa Murena Yesu Kristo, vhone vha vhofholowe. Masamba o sa bvelela ndi ri kha gwadame kha vhutshilo havho vhone, vhone vha bvelele kha vhutshilo havho dzinani ḽa Yesu Kristo. Masamba o sa bvelela kha ministry ndi ri kha gwadame kha vhutshilo havho vhone, vhone vha bvelele dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Ndi khou rabela dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Ndi zwifhio zwine vha khou zwi ṱhoga? Ndi zwifhio zwine vha khou zwi ṱoḓa vhone vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha? Vha songo ri wa nṋe hezwiḽa zwi nga si konadzee, nṋe hezwiḽa ndi nga si zwi ite na mini zwoṱhe ngo to ralo. He vhone ndo no ḓi ṱangana na vhathu vhanzhisa nga mansebadi vhane no funzea vho ngo funzea, ndo no ṱangana na vhathu vhanzhisa nga mansebadi, mara havha vhathu zwine vha khou zwi bveledza vha khou bveledza miṅwe mishumo mihulusa nga mansebadi. Ngani? Nga phaṱhutshedzo dza wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha vhutshilo havho. The moment masamba a tshi to kwashekana kha vhutshilo havho vha putuluwa, vha ita zwiṅwe zwithu zwine na musi arali vho ima vha zwi lavhelesa vha mangala no mangala uri izwi zwithu zwo itwa nga uyu muthu na, izwi zwithu zwo bveledzwa nga uyu muthu na. Ngani? Samba kha vhutshilo ha hoyo muthu ḽo kwashekana. So ndi ngazwo arali hu na zwithu zwine vhone vha khou ri vha khou tshila vha khou tou zwi vhona zwavhuḓi vhuḓi zwori hezwinoni zwithu zwi khou nyima phanḓa mani, hezwinoni zwithu a zwi ngo, hezwinoni zwithu zwi khou ita uri nṋe ndi si kone u bvelela ndi tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, hezwinoni zwithu zwi khou ita zwori nṋe then ndi fhungudzee mani, thina mutakalo ndi tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, thina mulalo ndi tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Vha songo litshedzela hezwo zwithu, kha vha ḓo kwashekanya samba heḽo, kha vha kwashekanye samba heḽo. A zwina ndavha zwori zwo ḓa nga nḓila ḓe, zwine nṋe na vhone ra zwi ṱhoga. So ndi ngazwo ri khou funzana heḽinoni ipfhi ndi mafhungo uri vha tumbule zwori iḽi samba iḽi ḽo dzhena dzhena hani kha vhutshilo hanga, vha setshulusa kha lushaka ulu lwashu iḽi samba ḽi hone na, kha lushaka ulu izwi zwi hone na, why izwi zwithu zwi khou manifesta kha nṋe. Zwine zwa vha zwivhi vha songo sea mani, vhone vha soko ri wa zwi ḓo fhira, ha zwi ḓo fhira. Hezwo zwithu a zwi nga ḓo vhuya zwa vuwa zwo ḽamaela kha vhutshilo havho vhone zwa ṱuwa, arali vhone vha sa tou diḽana nazwo. Kha vha ḓo thoma vha ite research malugana na hezwo zwithu uri zwo bva gai hezwo zwithu, ndi zwithu zwine zwi khou bva kha makhulukuku, ndi zwithu zwine zwo bva gai hezwo zwithu, ho tshinya vho nnyi. Ndi ngazwo na musi ri tshi vhala kha bugu ya Daniele hangei na mini zwoṱhe ngo to ralo, Daniele o ḓo swika he a ri a tshi khou sedza na mini zwoṱhe ngo to ralo, a vhona uri ho porofitiwa nge murahu zwori tshifhingani tshifhio na mini zwoṱhe ngo to ralo hu khou tea u bvelela zwifhio. Ndi hezwi Daniele a tshi ṱutshela zwiḽiwa a ḓi dzima a ṱoḓa tshifhaṱuwo tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, a rabela a tshi khou rabela tshiporofito hetshiḽani tshe tsha porofitiwa nga vhaṅwe vho tshilaho kale uri hu ḓo itea hezwinoni zwithu nga tshifhinga tshifhio. A sedza a vhona zwori hetshiḽa tshifhinga tsho swika, mara a sa vha na muthu ane a khou ima a claima hezwo zwithu, a zwi nga ḓo vha zwa vuwa zwo itea. Zwo ndi ngazwo nṋe na vhone arali hu na masamba ra sedzulusa ra vhona zwori hu na masamba, hu na hezwinoni arali ndi tshi khou ṱoḓa tshithu vha wana uri zwi khou lenga nga maanḓesa uri vha tshi wane, mara kha vhaṅwe zwo leluwa nga maanḓesa uri vha wane hezwo zwithu. Vha wana uri kha vhutshilo havho vhone zwi khou lenga nga maanḓesa uri vha kone u swikelela zwine zwa vha zwivhuya. Ndi tama vha vhudze mani vhone vha songo setshelela hoyo muya na luthihi, kha vha ḓo ima vha hanedzane na muya hoyo, kha vha ḓo ima vha hanedzane na swiswielo. Ndi tama vha vhudza madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi, ndi lufuno lwa ṱaḓulu ṱaḓulu uri nṋe na vhone ri ḓiphine ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi lufuno lwa khotsi ashu wa ṱaḓulu ṱaḓulu uri nṋe na vhone ri tshile hu si na masamba kha matshilo ashu ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi lufuno lwa khotsi ashu wa ṱaḓulu uri ri tshile ri na mutakalo wo khunyelelaho ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. A si lufuno lwa ṱaḓulu ṱaḓulu ri tambule. Uri u dzhene ṱaḓulu a si mafhungo uri ndi uri u tea u thoma wa shaya wa vha mushayi na mini zwoṱhe ngo to ralo, a zwo ngo ralo na ḓuvha na ḽithihi. Ndi lufuno lwa wa ṱaḓulu ṱaḓulu uri nṋe na vhone ri ḓiphine ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi lufuno lwa ṱaḓulu ṱaḓulu uri nṋe na vhone ri vhe na mutakalo ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi lufuno lwa ṱaḓulu ṱaḓulu uri nṋe na vhone ri bvelele hezwi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi lufuno lwa ṱaḓulu ṱaḓulu uri nṋe na vhone ri vhofholowe hezwinoni ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi ngazwo Mudzimu vho amba na kudze na Farao wangeni zwori litshai vhathu vhangai, litsha lushaka lwanga, litsha vhanangai, vha litshedze vha ṱuwe vha yo vha ntshumela, vha litshedze vha ṱuwe vha yo nduvha, litsha lushaka lwanga lu ṱuwe lu yo nduvha. Farao a lingedza uri lushaka lwo ndi ḓo lufha tshantsi lu ḓo luvha lu hanefhano na mini zwi tongo tulano ndi dziphuli dzange dzinoni. Mudzimu vha ri hai, litsha lushaka lwangai lu vhofholowe, vhofholola lushaka lwanga lu ṱuwe lu yo ntshumela. A si lufuno lwa Mudzimu uri nṋe na vhone ri vhe ro hwala masamba kha matshilo ashu. A si lufuno lwa Mudzimu lwo ri nṋe na vhone ri tshile ri tshi khou ḓiphina nga maanḓesa badi ri tonga ro hwala masaga hafhanoni kha mahaḓa ashu, kha mivhili yashu. Ri vhaṅwe vha pfha na zwithu zwine zwa khou tshimbila na mini zwiṱungu, wa sedzulusa hezwo zwithu a zwi ngo ranga nga kha uyo muthu lini, zwo thoma murahu hangeni na kha makhulukuku. Hezwo zwithu muṅwe a tshi fa zwi khou dzhena kha muṅwe, muṅwe a tshi fa zwi khou dzhena kha muṅwe, a tshi fa zwi khou dzhena kha muṅwe. Lushaka lu khou hwala hezwiḽa zwithu, hezwiḽa zwithu zwi tshila mivhilini ya vhathu, zwi khou tshimbila ngomu mivhilini ya vhathu na mini zwiṱungu tulalo. A si lufuno lwa ṱaḓulu ṱaḓulu. Nṋe na vhone ra tumbula hezwo zwithu uri zwithu zwo bva gai na mini zwiṱungu tulalo. Ndi a vha vhudza vhone ri a kona u khaula samba heḽo. Zwino arali vha sedze na kha lushaka uri kha lushaka lwashu vhathu vha ṱuwa nga nḓila ḓe, vha ṱuwa vha tshi khou lwala malwadze afhio, vha tshi fa fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha vha lushaka lwashu vha fa vha tshi khou lwala vhulwadze ḓe. Vhone vho dzula vha ri ndo rembuluwa, thina na ndavha nazwo hezwi zwithu, ndo rembuluwa. Vho rembuluwa tshiṅwe tshifhinga na uri ra vha tshi rera ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu vha ḓo fa u fana na honouḽa na hanevhaḽa makhulukuku wavho vhe vha fana u tshidziwa vha songo tshidziwa, vha ṱuwa nga nḓila yeneyo, na vhone vha ṱuwa nga nḓila yeneyo nthihi ye makhulukuku wavho vha ṱuwa ngayo. Ende isi nḓila yavhuḓi no vha nḓila yavhuḓi. Lu si lufuno lwa Mudzimu no vha lufuno lwa Mudzimu, wo tshidziwa ngani u khou hana u kwashekanyai masamba ane a vha kha vhutshilo hau. Ri songo ra bva ro tenda musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Kha ri ḓo ima nṋe na vhone, kha ri ḓo ima ri hanedzane na masamba oṱhe, kha ri ḓo ima ri hanedzane na zwoṱhe zwine zwa lwisana na maanḓa a wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha riṋe, zwine zwa lwisana na lufuno lwa wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha matshilo ashu. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwa uri lufuno lwa Mudzimu kha riṋe ndi lwa uri nṋe na vhone ri bvelele, ri vhe na mutakalo, ri vhe na vhumatshelo havhuḓi. Ndi zwine Mudzimu vha zwi ṱoḓa hezwo. Ndi ngazwo mbilu yanga ya vhavha nga maanḓesa badi arali ndi tshi vhona vhathu vhaṱuku vha tshi balelwa tshikoloni, vhathu vhaṱuku vha tshi shavha tshikoloni, vhathu vhaṱuku vha tshi balelwa even na nga u ya dzi khoḽidzhini na gai gai na magudedzini na mini zwoṱhe mutuloni na dzi yunivesithi. Zwi a mbaisa nga maanḓesa badi. Ndi ngazwo ndo ralisa muḓinḓa wa Mudzimu, lutamo lwanga ndi lwori vhaswa kha vha funzee vha bvelele zwi tshi ḓa kha sia ḽa tshikolo, vhaswa kha vha konḓelele tshikolo, vhaswa kha vha funzee nga nḓila khulwanesa vhukuma. Muṅwe muthu a tshi khou tambula na mini zwi tongo tulalo zwi a nkwama nga maanḓesa badi vhukati ha mbilu yanga. Zwo ndi ngazwo nṋe na vhone ri tshi khou tea u ima nga nḓila dzoṱhe vhukuma. Zwithu zwine zwi si vhe zwavhuḓi kha matshilo a vhathu kha ri lwisane nazwo, kha ri lwisane nazwo. Ri thoma nga zwine zwa vha kha matshilo ashu, zwine zwa ri piringedza musi ri tshi khou tshila nṋe na vhone. Kha ri ḓo discover hezwinoni zwithu, ri ḓivhe vhu weaknesses hashu, hune ra shaya hone nungo, ri ḓivhe hune ra balelwa hone, ri ḓivhe zwori heyi hu na tshiri hafhanoni na mini zwi tongo tulalo. Ndi songo vula vothi ndi tshi vulele hezwinoni zwithu, kha ndi lwisane nazwo ndi tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu tshi ḓo nthusa nda vhofholowa kha sia heḽo, nda shumela Mudzimu ndo vhofholowa. So ndi ngazwo Mudzimu vho ri ṋekedza tshilidzi hetshinoni hu itela uri nṋe na vhone ri bve kha masamba hanoni, ri bve kha masamba afhio na afhio ane vhathu vha ri bulela na mini zwo tongo tulalo. No ndi ngazwo ndo vha vhudza hafhanoni zwori samba ḽi tendela muvhi uri muvhi a kone u bveledza zwifhio na zwifhio zwine a tama u zwi bveledza musi nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Samba ḽi vulela mavothi muvhi, ḽi vulela mavothi swina ḽavho uri ḽi kone u vha athaka. Ndi ngazwo arali vha nga sedza Vhaisiraele vha tshi ya nndwani, even na dzitshaka dzoṱhe dzine dzo tshidziwa dzi ngo tshidziwa vha tshi ya nndwani, vha tea u thoma vha consulta muporofita. A nga vha muporofita wa swiswi arali vha songo tshidziwa, i nga vha ṅanga arali vha songo tshidziwa. Kha vho tshidziwaho vha ya kha muporofita wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vha swika vha consulta vha vhudzisa uri ri khou ya nndwani, ri ḓo kundana kha iyi nndwa. Nga ani nga nṱhani ha zwa uri nndwa iyi ine ya vha tshi khou lwiwa, nndwa si yashu lini. Nndwa iyi ine ya vha tshi khou lwiwa i lwiwa nga Mudzimu, nga khotsi ashu wa ṱaḓulu. Zwi amba zwa uri ndi Mudzimu wa havho vhathu na Mudzimu wanga. Nṋe arali ndi tshi khou lwa na muṅwe ndi lushaka, nda lwa na muṅwe ane a vhona uri ndi lushaka luṅwe, a si nndwa ya havho ya nakudze, a si nndwa yashu riṋe rine ra khou lwa lini. Kha ri zwi dzhie kha Davida na Goliaḓa. Nndwa ine khou lwiwa hafhaḽani, Goliaḓa ndi nakudze ndi Mufilista, Davida ndi mini, ndi Muisiraele. Nndwa ine ya khou lwiwa hafhaḽani a si nndwa ya Vhaisiraele na Vhafilista lini. Ndi zwone havhaḽa vhathu vho imela, Goliaḓa o imela Vhaisiraele, Davida o imela mini? Sorry, Goliaḓa o imela Vhafilista, Davida o imela mini? Vhaisiraele. Ndi zwone, mara vha tshi khou ya hafhaḽa nndwani, a vha khou ya nndwani hafhaḽani vho tshi khou tou lwa vhone lini, a si vhone vhane vha khou lwa. Vhane vha khou lwa ndi midzimu yavho. Ndi mudzimu wanyi wa Davida, ndi mudzimu wanyi wa Goliaḓa. Mudzimu ane a kundiwa na vhathu hafha ṋamani vha a kona u kundiwa. Ndi khou tama vha tshi khou thetshelesa zwavhuḓi nga uri no vhathu haya mafhungo. Mudzimu ane a kundiwa kha midzimu mivhili ine ya khou lwa, havho vhathu vho imelaho hoyo mudzimu ane a khou kundiwa vha lingedze u nyaga u lwa na havho vha mudzimu we a kunda mudzimu wavho, a vha nga ḓo vha vuwa vho i wina nndwa. Zwo ndi ngazwo vhathu vha tshi thoma u bva vha ya muporofitani vha vhudzisa uri iyi nndwa ine ra khou bva ri ḓo wina na nndwa he. Arali na ngoho mudzimu wavho vha vhudza uri ha ni ḓo wina heinoni nndwa, hafha ni ḓo tou rwa na bubudza hafhanoni, a huna thaidzo hafha, ni khou ḓo tou i wina nndwa he. So ndi ngazwo ndi mafhungo a ndeme nga maanḓesa badi hayo. Ndi mafhungo ane nṋe na vhone ri tea u a dzhiela nṱha nga nḓila khulwanesa vhukuma. Nndwa si yashu, nndwa ndi ya midzimu yashu. Hezwi vhone vha tshi khou dzhena tshikolo vha khou dzhena tshikolo uri then at least vha ṱhabudze dzipfunzo, and then vho ṱhabudza dzipfunzo vha tshi khou tshila vhutshilo havho fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, vha tshile vhutshilo vho vhofholowa. U vhofholowa ndi vha ndi tshi khou amba uri mini, even na kha maluvhi avho na kupfesesele kwa zwithu, and then na maanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu na musi a tshi shuma zwi vha zwavhuḓisa nga maanḓesa badi, ngori hu na interpretation ine i a ṱoḓea na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ndi sa khou amba zwori interpretation ndi uri i bva kha sia ḽa pfunzo lini, ndi amba uri zwi a ṱhafulusa muthu kha vhunzhi ha zwithu, zwi a ṱhafulusa muthu. Zwo ndi ngazwo na zwone ndi nndwa. U dzhena tshikolo a si mafhungo a miswaswo na luthihi, u sokou tou ri ha ndi u dzhena tshikolo na mini zwoṱhe ngo to ralo, u vhala dzibugu ndi u vhala bugu na mini zwoṱhe ngo to ralo. Vhone vha tea u thoma mudzimu wavho u tea u thoma a kunda mudzimu wa Baali zwi tshi ḓa kha sia ḽa tshikolo. Mudzimu wavho a sa kunda a vha nga ḓo vha vuwa vho phasa, zwi ḓo konḓa nga maanḓesa badi, vha ḓo phusha u vhavha nga maanḓesa badi. Zwo ndi ngazwo vha songo sokou tou zwi dzhia zwithu zwazwo uri ndi u tou vhala bugu fhedzi na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ndi vhanzhi vhane vha khou vhala bugu vha fhedzisela vho balelwa nga tshikolo, vho vhala bugu, zwine zwa amba zwori a zwi bvi khou vhala bugu lini. Bugu muthu muṅwe na muṅwe a nga i vhala, mara ri tshi dzhena ngei ri tshi yo dzhena ngei ndi hezwi zwine vha ḓo vhona milingoni, vhaṅwe vha sokou shisha mabiko, vhaṅwe maṱo vha tsha vhona vha tsha kona u vhala hezwiḽa zwo ṅwaliwa hafhaḽa, vhaṅwe vha sokou vhona swiswi na mini zwoṱhe ngo to ralo, vhaṅwe vha khou fentha, vhaṅwe vha khou itea mini na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ri a zwi vhona fhethu hunzhisa nga maanḓesa badi, hezwi zwithu zwi khou itea nga nḓila fhethu hunzhisa nga maanḓesa badi. Vhaṅwe na musi vha tshi dzhena kha dzimbingano vha kha minyanya vha fentha, vhaṅwe vha to fentha vha to shelwa na maḓi kha munyanya wavho, vha ḓi to vhona u tonga ndi zwithu zwa zwezwo na mini zwoṱhe ngo to ralo. Matsiko ndi nakudze hu khou lwiwa, ndi nndwani hafho hu khou lwiwa vhukuma. Zwino ndi ngazwo nṋe na vhone ri tshi khou tea uri ri ṱalifhe nga nḓila khulwanesa vhukuma, ri tea u ṱalifha nga nḓila khulwane vhukuma. Zwoṱhe zwine zwa semiwa ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori with us, uri with us zwi amba uri mini, a zwi koni u vha na mitshelo lini, zwi amba zwori a hu koni u vha na tshivhuya khazwo, mara everything. That is blessed multiplies. Zwiṅwe na zwiṅwe zwine zwa fhaṱutshedzwa zwi ṋekedza mini? Zwi a kona u ṋekedza muthu bindu, zwi a multiplya, zwi a anda ngo ṱavhanya. Kha vha ḓo humbula vhone vho fuwa mbudzi, mbudzi dzone a dzi bebi no beba. Vho fuwa kholomo a dzi bebi no beba, dziṅwe dzi soko beba dzi tshi khou sokou moḓisa na mini zwoṱhe ngo to ralo. Vhone vha to humbula u tonga hezwi zwithu ndi zwithu zwazwo. Hu vha hu na samba kha vhutshilo havho mani vhone. Vha songo soko dzhia zwithu vha soko to vhona u tonga ndi zwithu zwazwo lini. A hu na zwithu zwazwo hafhano ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Tshiṅwe na tshiṅwe hu na tshiitisi tsho khosaho hezwo zwithu. Zwine nṋe na vhone ri tea u tumbula tshiitisi hetsho, ra lwa na tshiitisi hetsho dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu tshi a kona u ri thusa tsha ri vhofholola ra kona u bvaha kha sia heḽo. Ndi zwine ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽa ri funza zwone. So ndi tama vha ṱuṱuwedza hanoni madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi uri vhone everything that is cursed with us, with us and with us here, WITHERS. Everything that is cursed with us, but everything that is blessed multiplies. Everything that is cursed with us, everything that is blessed multiplies. A zwi wana fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Nṋe na vhone ri tshi khou tshila ri vhona zwinzhisa nga maanḓesa badi zwi tshi khou itea fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Hu na vhathu vhanzhisa nga maanḓesa badi vhane vha lingedza u ita zwifhio na zwifhio, mara vha ḓo wana uri zwoṱhe zwine vha ita zwone a hu na na luthihi uri vha bvelele. Vha lingedza zwifhio na zwifhio vhana vha vhathu, vha shisha na mabiko, vha lingedza zwifhio na zwifhio na mini zwi tongo ralo, zwa sea zwi tshi ṱanama. Ndi tama u vha vhudza mani vhone vha songo zwi dzhiela fhasi hezwo zwithu. Vha tea u ṱoḓa tshifhaṱuwo tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vha tsheke na kha lushaka uri ndi zwithuḓe zwine zwa vha zwi khou itea hafhanoni. Izwi zwithu zwine zwa khou itea kha nṋe, hu na muṅwe muthu kha lushaka ane zwi itea kha ina. Ngauri tshithu tshiṅwe na tshiṅwe tshine vhone vha tshi fara tshi tea u multiply. Tshi tea u multiply tshithu tshiṅwe na tshiṅwe tshine vha tshi vhona, tshine vha tshi fara. So ndi ngazwo arali vha nga sedza kha vhutshilo ha Yakobo, Yakobo a tshi ḓo ṱuwa ngei a tshiya ha makhulu wawe. Hezwi o ya ha makhulu wawe a tshi khou lisa mbudzi na dzinngu dza makhulu wawe hangeini. Yakobo o swika hune ha vha na tshanduko khulwanesa vhukuma, even kha ndaka ya makhulu wawe, ya malume awe. Mbudzi dza thoma u dzwala nga nḓila khulwanesa vhukuma, ha vha na sambi ḽihulwanesa vhukuma. Makhulu wawe vha thoma u pfuma nga nḓila khulwanesa vhukuma. Ngani? Everything that he touches multiplies. Why? There is a blessing upon his life. Hu na phaṱhutshedzo kha vhutshilo hawe. Mara arali hu na samba, ndi hezwi zwine wa ḓo ri u tshi khou fuwa, even na khuhu ya khuhu uri i kudzele zwa konḓa nga maanḓesa badi. Khuhu ya khuhu uri i kudzele zwa konḓa nga maanḓesa. Vha lingedza zwoṱhe no dzi rengela even na zwiḽiwa zwa tshikhuwa na mini zwoṱhe ngo to ralo. Vha lingedza zwoṱhe vha wana uri awa zwi khou konḓa nga maanḓesa badi zwa uri i kudzele. Tshiṅwe tshifhinga ya kudzela makumba manzhisa nga maanḓesa badi, and then ya thothonyai haḽa makumba maṅwe a sina oṱhe, ha bva zwikukwana zwiraru fhedzi, ha bva zwikukwana zwivhili fhedzi. Kha zwenezwo zwivhili kana zwiraru, ho bva zwikukwana zwiraru, zwivhili zwa ḽiwa nga goni, ha hanya tshithihi. Kha vha ḓo pfa bindu ḽa hone zwori bindu ḽa hone iyo dovha iyo kudzela lini futhi, idzo khuhu dzi yo ḓala lini. Zwo ralo vhona kha mbudzi, vha tshi fuwa mbudzi, mbudzi dzi hone a dzi dzwali. Vha ndo lingedza zwifhio na zwifhio a dzi dzwali. Hu na mbudzi dzine tshiṅwe tshifhinga na dzone dzine dzi vha dzo ḓa dzo loiwa, vha ḓo vha rengisela na mbudzi dzo loiwaho. Zwino arali vhone vho fhaṱutshedziwa, namusi vha rengiselwa mbudzi yo loiwaho, i tshi ḓa kha vhone heyo mbudzi i ya lokolowa automatically, ya lokolowa i tshi tou vha yavho fhedzi nga vhutshilo hune vha khou elela, vhutshilo ha Murena Yesu Kristo, vhutshilo ha mbofholowo kha vho vhone. Wa manifesta ha fhodza mbudzi heyo. Even nga thabelo vha rabela uri he mbudzi, nga nṱhani ha zwori arali vha tshi khou renga tshifuwo tshiswa vha songo sokou litshedzela vha si tshi rabelele, vha tshi rabelela uri ndi khou declare phaṱhutshedzo kana kudzi kha kholomo heinoni, masamba oṱhe ndi khou a kwashekanya kha kholomo heinoni, ndi ri kha i dzwale vhe na bindu, i multiply nga nḓila khulwanesa vhukuma, vha songo sokou litshedzela zwi vho tshidziwa. So ndi ngazwo ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri funza vhuṱali vhuhulwanesa vhukuma hezwi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ngani? Nga nṱhani zwa uri everything that is cursed with us and everything that is blessed multiplies. Vhathu vha lowa zwithu, vha lowa na khuhu uri i si kudzele vha tshi khou vha rengisela khuhu, vhone vha tshi khou ḓa khuhu yo fuwa. Vha lowa na mbudzi uri mbudzi isi dzwale vhone hezwi vha tshi khou vha rengisela mbudzi, vhone vha tshi khou ḓa mbudzi yo fuwa. Vha lowa na kholomo uri na kholomo isi dzwale hezwi vhone vha tshi khou ṱoḓa kholomo yo fuwa, uri vha si swike hune vha vha na ndaka. Vha pfuma vhaloi vha ri auwa ḽa ḓa hafha ḽi a kovhela, vha lowa mbudzi heyo, vha lowa khuhu heyo, vha lowa kholomo heyo. Vhone vha ḓo sokou wana kholomo i khou sokou dzwala zwi tshi fa, kholomo ya hone i khou sokou dzwala zwi tshi fa. Tshiṅwe tshifhinga wa wana uri kholomo ya hone even no dzwala a i dzwali kholomo ya hone. Dzi hone kholomo dzine a dzi dzwali no dzwala, dzi hone mbudzi dzine no dzwala dzi dzwali. Vha wana kha muṅwe mbudzi dzi khou tou dzwala mane, tshi dzwala nga zwibudzana zwiraru, dzi tshi dzwala nga zwibudzana zwivhili, dzi tshi dzwala na mini zwiṱongo. Vha wana makuwa hone, makuwa hone dzi khou tou thothonya nga zwikukwana zwa 10, zwa tshila zwoṱhe zwikukwana hezwo si fe na tshithihi. Hu khou thothonya zwikukwana zwa 15 zwa 20. Vha wana khuhu i tshi khou tou tevheleliwa nga mutapatilo wa zwikukwana. Ngani? Everything that is blessed multiplies. Ndi ngazwo ni mafhungo a ndeme nga maanḓesa badi. Zwino haya mafhungo iyi arali ri khou tou sedza zwavhuḓi, ri khou sedzulusa zwavhuḓi, ndo ḓo vhala hafha kha Mariko chapter 11 verse 14. Mariko chapter 11 verse 14, kha vha ri ndi vule yone. Mudzimu kha vha ri tonde vha ri shudufhadze madekwana ḓuvha ḽa ṋamusi. Ndi Mariko chapter 11 verse 14, ra pfukela ri kha verse 20. Verse 14 vha lenga urali, a amba na uḽa muhuyu a ri, a hu tsha ḓo ḽa muthu mutshelo wau na lini na lini. A amba na uḽa muhuyu a ri, a hu tsha ḓo ḽa muthu mutshelo wau na lini na lini. A amba na uḽa muhuyu a ri, a hu tsha ḓo ḽa muthu mutshelo wau na lini na lini. Ndi Murena Yesu Kristo. Ndi Murena Yesu Kristo. Uri vha zwi pfesese zwavhuḓi, kha vha ri ndi vhale u thoma hafha kha 12. Nga ḽa matshelo a tshi bva Bethania a farwa nga nḓala, a vhona muhuyu u kule u na maṱari, a ya a tshi ri khamusi ndi ḓo wana u na tshithu. A tshi swika khawo a wana u si na tshithu, u na maṱari fhedzi, ngauri tsho vha tshi si tshifhinga tsha mahuyu. Ngauri tsho vha tshi si tshifhinga tsha mahuyu. Ngauri tsho vha tshi si tshifhinga tsha mahuyu. Muhuyu u khou tevhedzela mulayo, u tou aṋwa nga tshifhinga tshawo. Mara Murena Yesu Kristo vha na nḓala, vha khou nyaga mahuyu. Murena Yesu Kristo vha ya kha muhuyu ngori wo ṱuma lurere, vha na nḓala, vha khou ṱoḓa mahuyu, vha khou nyanga u ḽa mahuyu. Vha tshi swika vha wana muhuyu hoyo and then u si na tshithu, ngauri tsho vha tshi si tshifhinga tsha mahuyu. Muhuyu wo khakhana, muhuyu a ngo to sikiwa, wo to sikiwa nga wone Murena Yesu Kristo. Zwino Yesu Kristo vha tshi ya khawo vha khou lavhelela uri u ḓo vha ṋekedza mahuyu, ngori vha na nḓala, vha khou ṱoḓa u ḽa. Muhuyu wa ri, auwa, nṋe thi nga ḓo vhuya nda vuwa ndo u ṋekedza mahuyu, ngauri a si tshifhinga tsha nakudzi tsha mahuyu. Murena Yesu Kristo wa mbo ḓi u sema. Nṋe na vhone ri humbula mini haya mafhungo? Yesu Kristo a si tshifhinga tsha mahuyu. Muhuyu wa vhathu u sokou aṋwa mahuyu tshi si tshifhinga tshawo. Vha u sema Murena Yesu Kristo. Ndi hafha he ra ḓo vhala hone kha verse 14. A amba na uḽa muhuyu a ri, a hu tsha ḓo ḽa muthu mutshelo wau na lini na lini. A hu tsha ḓo ḽa muthu mutshelo wau na lini na lini. A hu tsha ḓo ḽa muthu mutshelo wau na lini na lini. A khou pfala mafhungo aya. A hu tsha ḓo ḽa muthu mutshelo wau na lini na lini. Ndi Murena Yesu Kristo vha tshi khou amba. Vhafunziwa vhawe vha zwi pfa. Yesu Kristo a tshi khou amba na muhuyu, vhafunziwa vhawe vha ita mini? Vha zwi pfa zwine a khou amba zwone. A hu tsha ḓo ḽa muthu mutshelo wau na lini na lini. Sorry, a hu tsha ḓo ḽa muthu mutshelo wau na lini na lini. Vhafunziwa vhawe vha zwi pfa. Okay, kha ri ye kha vesi 20 ri pfe zwi hedzi dziṅwe dzivese vhone vhaṋe vha ḓo ḓivhalela, ri pfe uri ho itea mini. Nga matsheloni vha tshi fhira vha wana uḽa muhuyu wo oma na midzi. Nga matsheloni vha tshi fhira vha wana uḽa muhuyu wo oma na midzi. Nga matsheloni vha tshi fhira vha wana uḽa muhuyu wo oma na midzi. Nga matsheloni vha tshi fhira vha wana uḽa muhuyu wo oma nga midzi. Kha vha ḓo pfa mani vhone. Zwi a konadzea, zwi to betshela muri vho tou rema. Arali vha u rema muri wa houḽa muri, uri vho rema ṋamusi vha tshi fhira matsheloni nga matsheloni wana houḽa muri wo oma, zwi konḓa nga maanḓesa badi. Zwino nṋe na vhone ri tea u ḓivhusa zwori ndi maanḓa ḓe haya ane muri wo ambiwa nawo ṋamusi matshelo nga matsheloni ri tshi vho fhira ra vho wana uri uḽa muri wo oma na midzi. Zwi amba zwori wo oma hezwiḽa zwine na vhone vha to reḓa khuni na makwati o khwangwamala khea, unga ndi muri wo faho kale nga maanḓesa badi, kale nga maanḓesa badi. Hezwi zwithu kha vha ḓo zwi humbula mani vhone, kha vha ḓo dzula fhasi vha zwi humbule. Ndi samba, kha vha ḓo pfa mani vhone zwori samba i arali ḽi tshi bva kha ane a vha na maanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽi a huvhadza. Samba arali ḽi tshi bva kha ane u na maanḓa a wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽi a huvhadza nga nḓila khulwanesa vhukuma. Na vhane vha vha na maanḓa a Sathane vha bula samba kha vhutshilo ha muthu ane a vhona uri hoyo muthu khamusi u vha o khakha, hoyo muthu khamusi then u vha a si na tsireledzo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Heḽo samba ḽi ḓo mu huvhadza. Ndi khou tama vha vhudza fhano sa zwe nda vha vhudza zwori samba kana phaṱhutshedzo ndi zwine nṋe na vhone ra zwi bula nga milomo yashu, ri tshi zwi bulela riṋe vhaṋe kana ri tshi zwi bulela vhaṅwe vhathu. Ndi zwine zwa vha zwavhuḓi zwi vhidzwa upfhi ndi phaṱhutshedzo, ndi zwine zwi si vhe zwavhuḓi zwi vhidzwa upfhi ndi mini, ndi samba. Zwine nṋe na vhone ra zwi bula ri tshi zwi bulela riṋe vhaṋe kana vhaṅwe vhathu, zwine zwa vha zwavhuḓi zwi vhidzwa upfhi ndi phaṱhutshedzo, zwine zwi si vhe zwavhuḓi zwi vhidzwa upfhi ndi mini, ndi masamba. Hezwo zwithu maipfi ane ra vha ri tshi khou a bula a hwala maanḓa, a manifesta hezwo zwithu zwine nṋe na vhone ra khou zwi bula kha matshilo ashu kana kha matshilo a havho vhane ra khou bulela vhone. Zwino ndi mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi haya. Zwino ndi ngazwo nṋe na vhone ri tshi tea u vha na nḓivho khulwanesa vhukuma, ri hanedzane na masamba. Nṋe na vhone ri dzule ri vhone na wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ngori arali vha tshi sema muthu ane a vhona uri hoyu muthu u na tsireledzo ya khotsi wa ṱaḓulu, Mudzimu a vha tendi na luthihi uri heḽo samba ḽi swikelele khae, ende arali ḽa bouncer ḽi humela murahu kha vhone vhaṋe he ḽa bva hone. Tshine vha tshi posa ne tshi si vhe tshavhuḓi hu itela u huvhadza vhutshilo ha muṅwe muthu, zwi humela murahu kha iwe arali hoyo muthu o ṱamba phanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu a si na mulandu. Zwi humela murahu zwa ḓo zwa bouncer zwa ḓo zwa rwa vhutshilo hau, zwa athaka vhutshilo hau iwe muṋe. Zwine vha zwi bula nga mulomo wavho vha tshi bulela muṅwe muthu, hoyo muthu a vhona uri hetsho tshifhinga hoyo muthu o rembuluwa, u khou shumela Mudzimu nga mbilu yawe yoṱhe, o bula zwivhi zwawe zwoṱhe, vhone vha humbula zwori u kha ḓi vhona uḽa ono rembuluwa hoyo muthu Mudzimu o mu hangwela. Hezwo zwine vha khou zwi bula vha tshi zwi bulela hoyo muthu zwi a bouncer zwa vhuyela murahu kha vhone vhaṋe, ende vhone vhaṋe zwi tshi vhuyela murahu kha vhone vhaṋe zwi ḓo vha huvhadza nga maanḓesa badi, nga nṱhani ha zwori vhone tsireledzo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu a i nga ḓo wanala kha vhutshilo havho. Zwino ndi ngazwo ndi tshi amba zwori vha songo tamela muṅwe muthu mashudu, a zwi na ndavha zwori u vha nyala nga nḓila ḓe muthu, vha songo vha vuwa na ḓuvha na ḽithihi vho mutamela. Sorry, vho mu tamela mashudu mavhi. Kha vha tamele muṅwe muthu mashudu, vha songo tamela muṅwe muthu mashudu mavhi. Ndi hezwo zwine nda khou lingedza u amba zwone. Vhone vha tshi khou tshila, kha vha tamele muthu muṅwe na muṅwe, ndi swina ḽavho, kha vha mu tamele mashudu, vha songo mu tamela mashudu mavhi. U mu tamela mashudu mavhi muṅwe muthu, vha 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 tshi khou zwala mbeu ine ya ḓo vhuyela kha vhutshilo havho vhone vhaṋe, ende vha sa ḓo i takalela kha zwine ya ḓo bveledza musi zwi tshi mela zwa aluwa zwa pakata kha vhutshilo havho. U tamela mashudu mavhi muṅwe muthu, vha khou zwala mbeu ine matshelo a vha nga ḓo i takalela musi yo no vhuyela murahu kha vhutshilo havho vhone, ya mela, ya aluwa, ya nwa mitshelo. Zwino ndi ngazwo a mafhungo a ndeme vhukuma musi nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, uri nṋe na vhone kha ri vhe na ngudo khulwanesa vhukuma hezwi no ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, ngauri zwine Mudzimu vha tama zwone ndi zwa uri nga kha milomo yashu hu bve a phaṱhutshedzo. Maipfi a muthu a hwala maanḓa mahulwanesa vhukuma, a u fhaṱutshedza kana a u sema, zwine zwi yo manifesta kha hoyo ane a khou ambelwa, arali zwa vhukuma o lugela uri hezwo zwithu zwi lende khae, zwi kavhe khae. Zwine zwa rumeliwa nga vhaloi vha gai, vha lwanzheni, vha maḓini, vha thavhani, vha miḓini, vha kha zwiḓuḓwana zwavho, vha khou ambelela fhasi miri mihulu, magovhani, mabakoni, gai na gai, vho ya maṅangani mahulu na mini zwoṱhe ngo to ralo, vha tshiela vhone uri vha seme vhone, vhone vha si vhe na mutakalo. Hezwo zwithu zwa ḓa kha vhone zwa balelwa u kivha kha vhutshilo havho vhone, ngauri vhone vho tamba kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, zwi humela murahu kha muṋe wazwo, zwazwo thuthubisa muṋe wazwo. Zwino ndi ngazwo nṋe na vhone na ḓuvha na ḽithihi ri songo vhuya ra vuwa ro tenda u bula samba kha matshilo ri tshi bulela vhaṅwe vhathu. Ndi nṋe na vhone ro tshidziwa, ro ṱanganedza Murena Yesu Kristo. Matshilo ashu khotsi vha lavhelela uri ri tshile matshilo ane ri vha ri tshi ḓisa phaṱhutshedzo hezwi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha kha vhaṅwe vhathu vhane vha khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Yesu Kristo o amba na muhuyu. Sorry, vha ḓo mpfarela, tea zwori ndi nwe maḓi nyana, ndo no ambesa vhukuma. Yesu Kristo o amba na muhuyu hafha, a bula nga mulomo wawe a tshi khou amba na muhuyu zwori a hu tsha ḓo dovha ha vha na muthu na muthihi ane a ḓo dovha a ḽa mutshelo wawo u vhuya u swika lini na lini. Vha ri vha tshi vhuya matshelo nga matsheloni vha tshi fhirela fhaḽani, vha wana muhuyu houḽani wo oma na maṱari, wo oma, sorry, wo oma, wa oma na midzi, wo oma hoṱhe, wo oma na midzi. Zwine zwa amba zwa uri ngauri midzi ya vhuya ya oma, houḽa muri zwi sumbedza uri zwa vhukuma kuma then wo affectiwa nga maanḓa ane avha maanḓa ane ha thu vhonala, a si maanḓa ane ra ḓivha lini. Maanḓa ane ra ḓivha ri rema muri, ri tea u litsha maḓuvha nyana ndi hone u tshi ḓo oma, ho no fhela maḓuvha, ende uri u swike kha hune wa nga to oma, wa oma na midzi na mini zwoṱhe ngo to ralo, na musi arali ro tou tupula zwi konḓa nga maanḓesa badi hezwi zwithu. Mara ho muri wo ḓiimela, muhuyu hoyo wo ḓiimela, u kha ḓivha na taproot yo tsaho ine yo ḓi swika na haningei maḓini hune wo vha tshi khou kona u ka maḓi, mara still nga nṱhani ha samba. Kha vha ḓo pfa mani vhone muhuyu wo tshi khou ḓi wo ḓi ṱumela lurere na mini zwoṱhe ngo to ralo. Muhuyu wo vha u tshi khou ḓiphina nga maanḓesa badi, muhuyu wo vha wo ḓi takalela. Yesu Kristo vha tshi sedza vha vhona uri hai mani, hoyu muhuyu ndi na nḓala zwino mani, kha ndi ḓo ya ndi yo ḽa mahuyu hafhaḽa, ho tonga na mahuyu muhuyu, ndi na nḓala. Vha ya vha tshi khou lavhelela mahuyu zori vha ḓo a wana mahuyu hafhaḽa. Vha swika vha wana hu si na mahuyu. Yesu Kristo vha dinalea vha mbo ḓi bula samba kha muhuyu hoyo, zwine zwa sumbedzisa uri zwine ra zwi amba nga milomo yashu a zwi na ndavha zwi ri khou zwi ambela mini. Tshiṅwe na tshiṅwe vha sema tsimu yavho vhone ine vha lima khayo, heyi tsimu ndi lukwangwala vhone, hai tsimu iyi ndi khou ḓi sokou zama, ndi khou zama na manyoro na mini, a zwi khou vhuya zwa tenda kha tsimu heyi, ndi lukwangwala. Tsho limiwa zwino hu khou limiwa nga maanḓa, yo na badi hangei Venḓa nga maanḓa maanḓa a Lambani, yo na nga maanḓesa badi mvula, hu khou limiwa zwino na dziphulu dzi khou paniwa na dzidonngi dzi khou paniwa. Nda tshi khou amba na vhombedzi hafha nga masiari, ndo amba badi na vhombedzi hafha masiari, then vhombedzi vha tshi khou ri awa ndi ngadeni hafha ndo hira na vhatukana vhararu hafha, na vhathu vhararu vha khou lima hafha, hu khou limiwa vhukuma, dzi khou vhuya nga maanḓesa badi. Zwino tsimu arali vha i sema vha ri he tsimu ndi lukwangwala, ndo renga zwoṱhe na manyoro na mini zwoṱhe ngo to ralo, mara zwi soko sea zwi tshi ṱanama, a huna tshivhuya lini tshine nda tshi kaṋa hafha kha tsimu heinoni, ndi lukwangwala tsimu heyi. U sa kona u ḓivha uri maipfi ane ra bula ri tshi khou amba ri tshi ambela zwenezwo zwine ra ambela zwone, hezwo zwithu zwi affecta zwenezwo zwithu. Vha nga vhona u tonga hezwo zwithu a zwi tshili, a zwi pfhi tshithu, a mavu anea ane a khou ambeliwa masamba uri he tsimu ndi lukwangwala, a i nga ḓo vhuya ya vuwa yo vha na tshivhuya na ḓuvha na ḽithihi. Nangoho vha ḓo lima vha lingedza no kumba na mpfudze na ufhio mpfudze na wa khuhu na wa kholomo na wa donngi na mini zwoṱhe ngo to ralo, vha lingedza u nyoredzela, vha ṱavha na ḽivhele, vha ṱavha na ṋawa na mini mabontshisi oṱhe na mini, vha wana uri zwi khou sea zwi tshi ṱanama. Tsimu a i khou vhuya ya bveledza tshithu kha vho vhone. Ngani? Nga nṱhani ha zwori hu na samba ḽe vhone vha ḽi bula, vha tshi bulela mini tsimu heyo. Ri songo ḓisemela shango. Vhaṅwe vha ḓi to amba no amba zwori ho tea nṋe ndo vha ndi tshi khou dzula Amerika mani, ho tea nṋe ndo vha ndi tshi khou dzula gai gai Europa mani, hafha hu a bora hafha, ho tea nṋe ndo vha ndi tshi khou dzula gai gai na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ndi tama u vha vhudza vhone kha vha ḓi ambele zwivhuya zwine vha ḓo zwi takalela musi vha tshi khou zwi tshila matshelo. Nṋe na vhone kha ri ḓi ambele zwivhuya zwo lugaho zwine ra ḓo zwi takalela musi zwi khou manifesta matshiloni ashu matshelo. Ri songo tenda u amba zwithu zwine zwa ḓo ri zwi tshi vho itea matshilo kha matshilo ashu kana na kha vhana vhashu, ra wana ri tshi vho zwi nyala ri sa zwi funi. Murena Yesu Kristo vho amba vha tshi khou tamba na muhuyu une taproot yo to dzhena maḓini, yo dzhena ngei fhasi, wo ṱuma na lurere hoyo muhuyu. Zwi amba uri muhuyu u khou tou takala, wo to hwala mutakalo nga saga hoyo muhuyu. Mara nga samba ipfi fhedzi ḽo to buliwa, fhedzi ipfi ḽi tshi khou ambiwa na hoyo muhuyu. Muhuyu na nḓevhe wa thetshelesa muhuyu wa pfa. Zwino arali muṅwe muthu a tshi khou amba navho vhone, a vha vhudza vhone zwori a vhone a zwi nga ḓivha zwa fa zwo vha nakela vhone vhutshiloni, vhone vha sokou tombola tonga ndi maipfi zwao hayo ane a khou ambiwa, vha songo vha tenda hezwo zwithu na ḓuvha na ḽithihi. Kana ndi ṅwana wavho u khou ambiwa, u ṅwana wavho vhone wo thanyela thungo, na vhone vha tendelela, hai u ṅwana wo thanya, vhone o thanyesa nga maanḓesa badi, ṅwana wo thanyela badi thungo ṅwana uyu, vha tendelela na tendelela. A vha zwi vhone zwori ndi samba ḽine vha khou ṋekedza ṅwana. Matshelo ṅwana a tshi vho ita zwithu zwi sa ḓivhalekani, nṋe na vhone ri vho ri ndi vhaloi, vhaloi vhahulwane hu riṋe nga kha milomo yashu ri tshi khou bula musi ṅwana a tshi khou aluwa, ro no hangwa ṋamusi ṅwana o no aluwa, zwine a zwi ita nṋe na vhone ri tsha zwi takalela, ro livhala zwe ra bula ngei murahu. Vhafunziwa kana nga matsheloni vha tshi fhira vha wana uḽa muhuyu wo oma na midzi. Nga matsheloni vha tshi fhira vha wana uḽa muhuyu wo oma na midzi. Ndi muhuyu ufhio we Murena Yesu Kristo vha bula maipfi vha u sema? Vhone miṅwaha i tevhelaho kha ṅwana, vha tshi vho vhona ṅwana a tshi vho ita zwi sa ḓivhalekani, a tshi vho ita zwithu zwine zwa itwa nga vhathu vho thanyelaho thungo, a vha tsha zwi humbula lini. Hafhanoni ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori nga matshelo vha tshi fhira vha wana uḽa muhuyu wo oma na midzi. Petro, verse 21, Petro a elelwa zwe zwa itwa. Petro a elelwa zwe zwa itwa. O khou elelwa zwe zwa itwa nga nnyi? Nga Murena Yesu Kristo. Ndi zwifhio zwa itwa nga Murena Yesu Kristo? Ndi u bula samba. Vhone vho bula vha tshi bulela samba ṅwana. Hezwi ono aluwa a tshi vho bveledza zwine a khou bveledza zwone ṋamusi, nṋe na vhone a ri tsha elelwa zwe ra zwi bula ngei murahu ṅwana a tshi kha ḓi vha muṱuku, ṅwana a tshi khou aluwa. A ri tsha elelwa zwe makhulu wa ṅwana vha bula vha tshi khou bulela ṅwana hononi, hezwiḽa ṅwana a tshi kha ḓi vha muṱuku. A ri tsha elelwa hezwo zwithu, ri a hangwa. Zwino ndi ngazwo ndi tshi vha vhudza mani vhone vha songo tenda vhana vhavho vha tshi ambeliwa zwithu zwine a si zwavhuḓi. Ndi tshi ri vha tshi ambeliwa zwithu zwine a si zwavhuḓi, ndi khou amba uri ho tshi khou ambiwa masambo uri ṅwana wawe o thanyela thungo, ṅwana hononi hai o itisa zwiṅwevho, hoyu ṅwana u nga nḓila ḓe, hoyu ṅwana u fana na nnyi nnyi nnyi. Hu tshi khou ambiwa tshiṅwe tshidakwa tsho fhedzisela hezwo, na vhone vha to tendelela na mini zwoṱhe, ngori vha songo vha vuwa vho tendela na ḓuvha na ḽithihi, ngauri ndi samba hezwo zwithu na kha vhone vhaṋe. Hezwo zwithu zwo hwala maanḓa mahulusa nga maanḓesa badi kha muthu ane a thetshelesa, ane vha na nḓevhe. Muri une wa buleliwa, ha ambiwa maipfi, ha buliwa maipfi kha muri hoyo, muri wa mbo ḓi to homa na midzi. Nga hezwi ni tshi vho fhirela nga ḓuvha ḽine ḽo kho tevhela, na wana muri wo no to homa na midzi, hu no ri wo to ṱuma lurere, u tshi tou vha mudaladala muri kha ḓuvha ḽa mulovha. Ni tshi vho fhirela nga ḓuvha ḽine ḽo kho tevhela, na to wana na makwati khea. Ndi muri une na to kwatula na makwati na no vhasa mulilo wa duga. Ndi muri une na to fhanza dzanda ḽa khuni khawo, dza bika u bva hafho, dza duga mulilo wa vhuḓisa nga maanḓesa badi. Ndi maanḓa ḓe ane a bva nga kha milomo heinoni, o hulesa nga maanḓesa badi ayo maanḓa. Zwino arali hu na maanḓa ane a bva afha nga kha mulomo uyu, zwi amba uri nṋe na vhone ri tea u bula zwine zwa sumbedza vhutshilo. A ri tea u bula zwine zwa ḓisa masamba lini. Kha ri hanedzanei zwo buliwaho nga milomo ya vhaṅwe vha tshi bulela vhana vhashu. Nṋe na vhone ri tea u ima ri hanedzane nazwo dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Ndi a vha rabelela mani vhone, kha vha ri ndi vha rabelele zwino. Ndi khou rabelela na vhana vhavho. A zwi na ndavha zwori vhana vhavho vha gai, vha nga vho no eḓela, vha nga vha vha si hone, vha hone hafho hune vhone vha vha hone. Havho vhana henefho vha eḓela hone. Ndi khou rabela zwino, ndi khou rabelela vhana vhavho vhone vhane vho ndavhelesa zwino. Ndi a vha rabelela dzinani ḽa Yesu Kristo. Ndi ri masamba oṱhe ane a buliwa nga vhathu vha vhutshivha, masamba oṱhe ane a buliwa a tshi bulelwa vhana vhavho vhone, hayo masamba ndi a kwashekanya nga dzina ḽa Yesu Kristo. Masamba oṱhe ane a buliwa a tshi bulelwa vhana vhane vha ḓo beba, ndi a kwashekanya hayo masamba nga dzina ḽa Yesu Kristo. Nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. He vhone vha songo nyadza zwine zwa ambiwa nga mulomo wa muthu, vha songo nyadza zwine zwa ambiwa nga mulomo wa muthu. Yesu Kristo, ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori Yesu Kristo a amba zwori a hu tsha ḓo ḽa muthu mutshelo wau na lini na lini. Vhafunziwa vhawe vha zwi pfa. A hu tsha ḓo ḽa muthu mutshelo wau na lini na lini. Vhafunziwa vhawe vha zwi pfa. Nga ḽa matshelo, nga matsheloni vha tshi fhira vha wana ḽa muhuyu wo oma na midzi. Petro a elelwa zwe zwa itwa, a vhudza Yesu a ri, Mufunzi, vhona uḽa muhuyu we wa u sema wo oma. Vhona uḽa muhuyu we wa u sema wo oma. Vhona uḽa muhuyu we wa u sema wo oma. Hoḽa muhuyu we iwe wa bula samba, hoḽa muhuyu we iwe wa u sema, hoḽa muhuyu wo oma. Ndi khou rabelela vhoṱhe vhane vho oma zwino, vhoṱhe vhane kha matshilo avho vho oma. Ndi a vha rabelela dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Ndi kha area ifhio na ifhio ya vhutshilo ine vha khou vhonala vho oma nga masamba e a buliwa. Kha matshilo avho. Ndi ri dzinani ḽa Murena Yesu Kristo ndi khou vha vhofholola madekwana ḓuvha ḽa ṋamusi. Hayo masamba kha kwashekane kha vhutshilo havho vhone. Hayo masamba kha kwashekane kha vhutshilo havho vhone. Ndi ri kha vha ṱume lurere kha area heyo ya vhutshilo. Kha vha ṱume lurere kha area heyo ya vhutshilo. Ndi ri mutakalo kha u ṋaṋe kha area heyo ya vhutshilo. A zwina ndavha zwori ndi nnyi o bulaho samba heḽo. A zwina ndavha zwori u tou vha dzolokwe ḽifhio na ḽifhio ḽo gudela vhuloi ho vhugai na gai na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ndi ri madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi ndi imai dzinani ḽa Murena Yesu Kristo, ndi kaidza masamba oṱhe o vha umisaho kha area heyo ya vhutshilo. Ndi area ya tshikolo, ndi area ya mbingano, ndi area ya muṱa, ndi area ya mushumo, ndi area ya business. Ndi ri kha vha bvelele nga dzina ḽa Murena Yesu Kristo. Ndi ri kha vha bvelele nga dzina ḽa Murena Yesu Kristo. Ndi ri kha vha bvelele nga dzina ḽa Murena Yesu Kristo. Havho vhoṱhe vho maho ndi kha area ya mutakalo, ndi kha area ya nḓivho, ndi kha area ifhio na ifhio, hoṱhe kha area ifhio na ifhio he vha omelwa hone. Ndi khou ri kha vha ṋukale dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Ndi ri kha vha ṋukale dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Ndi ri kha vha ṋukale dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Kha vha ṱume lurere nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Ndi ri kha vha ṱume lurere madekwana ḓuvha ḽa ṋamusi dzinani ḽa Yesu Kristo. Ndi ri kha vha ṱume lurere madekwana ḓuvha ḽa ṋamusi dzinani ḽa Yesu Kristo. Vha nga imisa tshanḓa tshavho nṱha ha founu yavho hanefho u livhana na tshanḓa tshanga. Ndi ri kha vha ṱume lurere hanoni madekwana ḓuvha ḽa ṋamusi dzinani ḽa Yesu Kristo. Area ifhio na ifhio ya vhutshilo. Ndi ri area ifhio na ifhio, hu nga vha area ya mushumo, hu nga vha area ya mutakalo. Mutakalo zwi khou konḓa nga maanḓesa badi uri vha vhe na mutakalo. Ndi khou ri kha vha vhe na mutakalo nga dzina ḽa Yesu Kristo. U omelwa hoṱhe kha u ngalangale nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Vha nga vha khamusi na magona a tshi khou vhavha, a tshi khou thengathenga, na khundu dzi tshi vhavha, na muṱoḓo u tshi vhavha, na maluvhi a tshi vhavha, ṱhoho i tshi dzula tshirema heinoni, na maṱo a tshi vhavha, na nḓevhe dzi tshi vhavha. Ndi ri vhutshilo nga dzina ḽa Murena Yesu Kristo. Ndi ri mutakalo wo khunyelelaho nga dzina ḽa Yesu Kristo. Ndi ri area ifhio na ifhio he vha omelwa hone. Ndi ri kha vha ṱume lurere. Ndi ri vhutshilo nga dzina ḽa Yesu Kristo. Ndi ri vhutshilo nga dzina ḽa Yesu Kristo. Vhutshilo nga dzina ḽa Yesu Kristo. Ndi ri vhutshilo nga dzina ḽa Yesu Kristo. Kha area yeneyo ye vha omelwa khayo, ndi khou ri kha hu vhonale vhutshilo dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Ndi ri vhutshilo. Ndi tshini tshine vha khou tshi ṱoḓa na? Vha gai? Vha lambani, vha tshikhuwani, vha kha shango ḽifhio na ḽifhio hune vha khou lavhelesa vha hone. He vhone, ndi ri dzinani ḽa Murena Yesu Kristo, he vha omelwa hone. Hu nga vha kha mutakalo, hu nga vha kha mbingano, hu nga vha kha mushumo, hu nga vha kha business, hu nga vha kha zwifhio na zwifhio zwine vha khou zwi ṱoḓa vhutshiloni havho vhone. Ndi ri dzinani ḽa Murena Yesu Kristo kha vha ṱume lurere madekwana ḓuvha ḽa ṋamusi. Ndi ri kha vha ṱume lurere madekwana ḓuvha ḽa ṋamusi nga dzina ḽa Yesu Kristo. Ndi hanedzana na masamba oṱhe. Ndi imedzana na masamba oṱhe madekwana ḓuvha ḽa ṋamusi. Ndi masamba afhio ane o buliwa a tshi bulelwa vhone? Ndi area ifhio? A vhabebi vhana na? Vha vhidzwa upfi vhone vha mumba. He vhone, a si lufuno lwa wa ṱaḓulu ṱaḓulolo. Ndi ri madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi dzinani ḽa Murena Yesu Kristo vha khou ḓo beba vhana. Vhanna vhane vha ḓo nga sa muporofita Samuele. Vhanna vhane vha ḓo porofita, vhanna vhane vha ḓo ri vha tshi khou tshila na mbilu yavho ya takala hafhanoni fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Vha khou ḓo beba vhana, not maḽisa mbilu lini. Not vhana vhane vha ḓo khosa uri vhone vha ḓi hunge, vha ḽe poison, vha ḓi thuntshe vha fe lini. Ngo vhona matshilele a vhana lini. Ndi ri masamba oṱhe ane a vha hone kha vhutshilo havho, hayo masamba kha ngalangale dzinani ḽa Yesu Kristo. Masamba oṱhe ane a vha hone kha vhutshilo havho, ndi ri kha ngalangale dzinani ḽa Yesu Kristo. Ndi masamba afhio na afhio ane a vha kha vhutshilo havho. Arali vhone vha nga vula mbilu yavho hune vha vha hone ṋamusi, vha muimana na, vho no vha overdue. Vha gai vha kiḽiniki na? Vha khou nyaga u vhofholowa, vha khou vhofholowa. Hu tshi kaliwa i khou sokou ri 1 1 2 1 1 1. Vha gai na? Vha hayani na? A vha khou vhofholowa. Vhaṅwe vho naka mivhilini vha khou ofha uri ndi yo dovha nda u randiwa futhi. Ṅwana ha ngo dzula zwavhuḓi na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ndi ri vhone madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi. Ndi khou rabela ndi ya vha vhofholola madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi dzinani ḽa Yesu Kristo. Ndi ri kha vha yo vhofholowa vha vhe na ṅwana dzinani ḽa Yesu Kristo. Kha vha yo vha na ṅwana wa mutukana, kha vha yo vha na ṅwana wa musidzana, hoyo ane vha khou tama ene. Kha vha vhe nae nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Havha Mudzimu musika ḽiṱaḓulu na ḽifhasi, kha vha ṋekedze ene nga dzina ḽa Yesu Kristo. Ndi a rabela navho vhoṱhe vho lavhelesaho na vhoṱhe vhane vha khou ḓo lavhelesa hafha kha Facebook na kha nakudzi na kha YouTube. Ndi khou rabela nga dzina ḽa Yesu Kristo. Ndi ri vha nga vha muumba vha tshi to shona no to tshimbila mani vhone. Zwi tshi khou bora nga maanḓesa badi vhathu vha tshi vha amba na mini zwiṱo ngo to ralo, vha tshi ri ho to maliwa i. Tshithu tshine tsho to ḓo to ḽa fhedzi hafhanoni. A tshi khou ri bebela vhana na mini zwiṱo ngo to ralo. Vha tshi eḓela vha tshi lila vhusiku na masiari. He vhone madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi ndi ri kha vha ṱume lurere. Kha vha ṱume lurere madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi ho melwa i kha sia heḽo. Ndi ri kha zwi fhele samba heḽo ndi khou ḓi kwashekanya madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi dzinani ḽa Yesu Kristo. Ndi khou vha vhofholola ndi tshi ri kha vha vhofholowe dzinani ḽa Yesu Kristo. Ndi ri thumbu kha i fare, kha i fare thumbu, kha i fare thumbu, kha i fare thumbu nga dzina ḽa Yesu Kristo. Kha i fare thumbu nga dzina ḽa Yesu Kristo. Vha bebe ṅwana ṅwana. Vha bebe ṅwana i ane a fhirwa i a fhire na vhana vha 10 vho ṱangana nga vhuṱali na nḓivho. Kha vha bebe ṅwana ṅwana. Ṅwana no ḓo ḓisa tshanduko fhano fhasi ha murudzi wa ḓuvha. Ndi khou vha rabelela madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi. Ndi rabelela na ini muswa. Ni khou omelwa kha dzipfunzo dzaṋu na zwithu a zwi khou tshimbila na luthihi. A ni khou wana na dzi admission na tshikoloni. Zwithu a zwi khou tshimbila even na vhudzulo accommodation zwi khou konḓa nga maanḓesa badi. Ni a zwi ḓivha zwori hayani zwi a konḓa, zwi a lemela nga nḓila khulwanesa vhukuma. No lingedza na mini zwi songo to ralo, zwi khou konḓa na mini zwi songo to ralo. Ndi ri madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi wanani admission heyo ine na khou i lila. Madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi ndi ri kha zwi tshimbile na kha accommodation. Madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi ndi ri kha zwi tshimbile na tshikoloni na kha dzi test dzine na khou ṅwala. Ndi ri kha zwi tshimbile na kha dzi project proposal dzine na khou ṅwala. Ndi ri kha zwi tshimbile even na kha dzi thesis dzine na vha ni tshi khou ṅwala. Ndi zwithu ḓe na zwine na khou ṱoḓa vha Mudzimu vha tshi ni itela kha vhutshilo haṋu. Ndi ri masamba oṱhe a vho makhulukuku ane na ṋamusi a kha ḓivha active kha lushaka lwa haṋu, ndi ri hayo masamba kha kwashekane. Ndi a kwashekanya oṱhe masamba yo nga dzina ḽa Yesu Kristo. Ndi ri havha Mudzimu kha vha ni vhofholole kha maanḓa oṱhe a swiswi nga dzina ḽa Yesu Kristo. Ndi khou rabela kha anoni madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi. Ndi ri mbofholowo yo khunyelelaho dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Mbofholowo yo khunyelelaho dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Ndi khou rabela madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi kha vhutshilo haṋu. A zwi na ndavha zwori ni gai, ni mushumoni, ni gai, ni ngafhi, ni tshikoloni, ni ngafhi, ni hayani, he vhone a zwi na ndavha zwori vha gai, vha hayani, vha mushumoni, vha gai, vho ndavhelesa. Ndi tama u vha vhudza madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi, ndi ri dzinani ḽa Murena Yesu Kristo masamba oṱhe a bvaho kha makhulukuku ndi khou a kwashekanya madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi. Kha vha vhofholowe madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi. Vhofholowani madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi. Ibvani kha dzimbofho dza vhomakhulukuku, ibvani kha zwivhi zwa vhomakhulukuku, ibvani kha zwidzimu zwa vhomakhulukuku, ibvani kha maanḓa a zwitungulo zwa lushaka nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Ndi ri kha u vhonale vhutshilo, vhutshilo haṋu kha u ṱume lurere madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi. Kha u ṱume lurere vhutshilo haṋu. Vhutshilo haṋu kha u ṱume lurere madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi. Ndi kaidza wo omelwa hoṱhe. Ndi kaidza muya wa lufu. Muhuyu houḽa u tshi vuwa nga ḽa matsheloi, houḽa muhuyu wo mbo ḓi fa. Ngani? Nga samba. Ndi ri hayo masamba o buliwaho kha vhutshilo haṋu, masamba o buliwaho kha vhutshilo havho vhone, masamba o buliwaho kha vhumatshelo havho vhone, kha vhumatshelo haṋu, masamba o buliwaho kha tshikolo, masamba o buliwaho uri a ni nga ḓo bvelela lini musi ni tshi khou tshila fhano fhasi ha murudzi wa ḓuvha, a zwi nga ḓo ni nakela lini hoṱhe na kha mbingano na gai. Ndi ri hayo masamba ndi a kwashekanya nga dzina ḽa Murena Yesu Kristo. Hallelujah, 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 hallelujah. Riba hede kepeheria basika yanda. Hayo masamba ndi a kwashekanya nga dzina ḽa Yesu Kristo. Ndi a kwashekanya masamba ayo nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Ndi vula vhumatshelo haṋu kha ano ni madekwana ḓuvha ḽa ṋamusi. Ndi vula vhumatshelo haṋu kha ano ni madekwana ḓuvha ḽa ṋamusi. Ndi vula muṱa waṋu kha ano ni madekwana ḓuvha ḽa ṋamusi. Ndi vula mbingano yaṋu kha ano ni madekwana ḓuvha ḽa ṋamusi. Ndi vula nḓivho na vhuṱali kha ano ni madekwana ḓuvha ḽa ṋamusi kha vhutshilo haṋu. Ndi ri feva tshikoloni, feva mishumoni, feva na kha dzi tenda. Ndi ri khamphani yaṋu kha i wane feva nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Hoṱhe hune na dzhena hone, muthu muṅwe na muṅwe kha ni takalele dzinani ḽa Yesu Kristo. Ndi ri hoṱhe hune na tshimbila hone, kha hu vhonale mutakalo, kha hu vhonale mulalo kha vhutshilo haṋu dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Ndi khou rabela madekwana ḓuvha ḽa ṋamusi. Ndi tshini tshine vha khou tshi pfa na? Ndi zwine zwa khou tshimbila nga ngomu thumbuni. Ndi ṱhoho u rema, ndi u vhavha ha maṱo na? Ndi u vhavha ha ningo, ndi u vhavha ha mulomo na? Ndi maṋo ane vhone vha khou pfa vhuṱungu khao madekwana ḓuvha ḽa ṋamusi. Ndi mutsinga na? Ndi nḓevhe na dzi khou vhavha? Ndi mini zwine vha khou zwi pfa madekwana ḓuvha ḽa ṋamusi? Ndi thanga? Ndi mukulo na? Ndi khana i khou vhavha na? Ndi maḓamu na? Vha na khentsa ya maḓamu na? A zwina ndavha uri vha na khentsa ya maḓamu na kana mini, kana vha na khentsa ya malofha, kana vha na khentsa ya marambo. Ndi tshini tshine vha khou tshi pfa? Ndi u vhavha mbumbeloni yavho, ndi u vhavha thumbuni yavho, ndi u vhavha malani, ndi u vhavha gaina. Ndi ri madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi dzinani ḽa Murena Yesu Kristo, vhuṱungu hoṱhe hovho kha vhu balangane dzinani ḽa Yesu Kristo. Ndi a vha vhofholola nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Ndi a vha vhofholola dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Vhuṱungu hoṱhe hune vha khou vhu pfa, ndi ri Yesu Kristo vho badela mutengo thandani ya tshifhambano. Yesu Kristo vho vha fela thandani ya tshifhambano. Yesu Kristo vho ṱanganedza ntho hu itela uri nṋe na vhone ri vhe vho fhodzwaho nga ntho dza Murena Yesu Kristo. Hanefho hune vhone vha vha ḓirai hone, hanefho vhe vha omelwa hone kha vhutshilo, hanefho hune zwithu zwi khou konḓa kha vhutshilo, ndi tama u vha vhudza ndi ri kha vha ṱume lurere nga dzina ḽa Yesu Kristo. Kha vha ṱume lurere nga dzina ḽa Yesu Kristo. Kha hu vhonale mulalo na mutakalo khavho dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndi tshini tshine vha tshi pfa madekwana ḓuvha ḽa ṋamusi? Ndi tshini tshine tsha vha tambudza? Ndi tshini tshine tsha vha ima phanḓa kha vhutshilo? Ndi tshini tshine tsha vha ima phanḓa kha vhutshilo? Ndi ri madekwana ḓuvha ḽa ṋamusi ndi hanedzana na maanḓa oṱhe a swiswi nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Ndi hanedzana na maanḓa oṱhe a swiswi, ndi hanedzana na maanḓa oṱhe a vhaloi, ndi hanedzana na maanḓa oṱhe a malwadze. Ndi vhulwadze ḓe hune vhone vha khou vhupfa. Musi vha hanefho, ndi a vha vhudza vhone hovhu vhulwadze vhu khou ṱuwa zwino. Vha ḓo pfa vha si tsha pfa vhuṱungu, zwoṱhe zwe vha tshi khou zwi pfa, zwe vha zwi tshi khou vha tambudza, u tsikeledziwa vhusiku vho eḓela, mini zwoṱhe ngo to ralo zwine zwa ḓa, miloro mivhi na mini zwoṱhe ngo to ralo, kha zwi balangane zwoṱhe nga dzina ḽa Yesu Kristo. Ndi uri Sathane ha tshina ndango kha vhutshilo havho vhone, diabolo ha tshina ndango kha vhutshilo havho vhone. Ndi ri mimuya mivhi a tshina maanḓa kha vhutshilo havho vhone. Ndi a vha vhofholola kha masamba oṱhe nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Ndi ri kha vhutshilo havho vhone kha vha ṱume lurere, kha vha ṱume lurere, kha vha ṱume lurere kha vhutshilo havho vhone. Masamba oṱhe kha kwashekane dzinani ḽa Yesu Kristo. Kha vha ṱume lurere kha vhutshilo havho vhone dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Ndi kha sia ḽa mushumo, kha vha ṱume lurere, vha songo luza fhulufhelo na luthihi madekwana ḓuvha ḽa ṋamusi nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Ndi a vha ṋekedza mishumo ine vha ḓo tou nanga dzinani ḽa Yesu Kristo. Ndi a vha ṋekedza mishumo ine vha ḓo tou nanga dzinani ḽa Yesu Kristo. Ndi ri kha vha ṱume lurere dzinani ḽa Murena Yesu Kristo kha sia ḽa mishumo. Kha vha ṱume lurere dzinani ḽa Murena Yesu Kristo kha sia ḽa tshikolo. Kha vha ṱume lurere dzinani ḽa Murena Yesu Kristo kha sia ḽa vhumatshelo. Kha vha ṱume lurere dzinani ḽa Murena Yesu Kristo kha sia ḽa bisinese. Ndi khou rabela madekwana ḓuvha ḽa ṋamusi. Ndi ri khotsi anga khe vha ṅwana wa vhone, khe vha mma, khe vha khotsi, khoyu brother, khoyu sesi, khe vha makhulu. Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, kha vha vhaelelwe madekwana ḓuvha ḽa ṋamusi. Kha vha vhaelelwe nga tshilidzi tsha vhone khotsi. Kha vha vhaelelwe Murena. Ndi ri Mudzimu wanga kha vha vhaelelwe dzinani ḽa Yesu Kristo. Tshedza tsha vhone kha tshi laite kha vhutshilo havho. Maanḓa a vhone kha vhonale kha vhutshilo havho. Ndi khou rabela ndi ri zwoṱhe zwi vha imaho phanḓa nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Yehova khotsi anga, vhaṅwe vha bva miṱani ineyi ho vha hu tshi tshiniwa manzhozi, vhaṅwe vha bva miṱani ineyi ho vha tshi rereliwa midzimu tshi phasiwa, vhaṅwe vha bva miṱani ineyi ho vha tshi lidzwa dzingoma, vhaṅwe vha bva miṱani ineyi ho vha tshi itiwa zwifhio na zwifhio. Khotsi anga, ndi khou rabela ndi tshi ri khotsi anga tshilidzi tsha vhone kha tshi vhonale. Murena, ro tshinya roṱhe, roṱhe ro ṱahela vhugala wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri tshi itwa vhulugaho ndi nga tshilidzi tsha vhone khotsi, ndi nga khathutshelo ya vhone Murena. Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi khou rabela ndi tshi ri khotsi anga, have mercy upon them, O God. Have mercy upon them. Let your mercy speaks for them, O God. Let your mercy speaks on their behalf. In the name of Jesus Christ of Nazareth, I speak against dryness in life. I speak against dryness, O God. Father, Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi ri kha vha ṱume lurere madekwana ḓuvha ḽa ṋamusi. Kha vha ṱume lurere. Vha si na vhana kha vha bebe vhana dzinani ḽa Yesu Kristo. Vhane thumbu a dzi fari kha dzi fare thumbu nga dzina ḽa Yesu Kristo. Vhane vha balelwa nga miṱa ndi ri khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, nga maanḓa a vhone na tshilidzi tsha vhone khotsi, Mudzimu wanga kha hu vhe na dakalo. Mudzimu wanga vha fhaṱe miṱa yavho dzinani ḽa Yesu Kristo. Vhane vha kundelwa kha zwifhio na zwifhio khotsi, ndi ri Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, tshedza tsha vhone kha tshilaite. Ndi khou rabela dzinani ḽa Murena Yesu Kristo wa Nazareta. Yehova khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi hanedzana na maanḓa oṱhe a swiswi nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Yehova khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Mudzimu wanga, vhaṅwe ndi vhaḓinḓa vha vhone khotsi, vha kundelwa hunzhi sa vhaḓinḓa vha vhone Murena Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ri ṱhoga tshilidzi tsha vhone, ri ṱhoga maanḓa a vhone khotsi, ri ṱhoga Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu nungo dza vhone Murena. Ndi ri khotsi anga nga tshilidzi tsha vhone khotsi, kha vha farise vhaḓinḓa vha vhone khotsi, kha vha ri farise Murena Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu nga tshilidzi tsha vhone, kha vha ri farise nga maanḓa a vhone khotsi. Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, tshedza tsha vhone khotsi anga tshilaite kha matshilo ashu. Yehova khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, mushumo wa vhone u vhe mushumo wo kunaho, u vhe mushumo khotsi anga u sa solisei, u vhe mushumo u wanisaho vhugala khotsi, u vhe mushumo une vhone khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽiṅwe ḽa maḓuvha ri tshi ḓo swika khotsi hune vha ḓo amba zwori kho yo swika mukololo, o swika mukololo wa ṱaḓulu, o swika ho makhulu wawe na ho makhulukuku wawe vho Abrahamu, o swika mukololo o lwandwa tshidele, ha lila dziphalaphala na dzingwana, hu hone mukololo a tshi khou kivha. Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Mudzimu wanga, ndi khou rabela ndi ri zwoṱhe hezwo zwi koniswa nga maanḓa a vhone na nga tshedza tsha vhone khotsi. Ndi khou rabela kha vha elelwe vhaḓinḓa vhavho hoṱhe hune vha vha hone khotsi, kha vha elelwe vhana vha vhone khotsi, vhoṱhe vhane vha ima khotsi anga vha rera ipfi ḽa vhone khotsi. Mudzimu wanga vha rera ipfi ḽa vhone khotsi zwi tshi bva ngomu vhukati ha dzimbilu dzavho, ipfi ḽa vhone ḽi tshilaho, ipfi ḽa vhone ḽi ṋekedzaho vhutshilo, ḽi ṋekedzaho tshedza. Ndi khou rabela dzinani ḽa Yesu Kristo, ndi ri Mudzimu wanga kha vha tonde vha ite nga vhuthu nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta, nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta, nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Ndi ri ministry kha u bvelele hoyu, ministry kha u prospere hoyu, ministry kha u prospere hoyu, ministry kha u prospere hoyu, nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Hoyu ministry kha u prospere. Mudzimu wanga khe vha ṅwana wa vhone khotsi, ministry wavho kha u prospere dzinani ḽa Yesu Kristo, ministry wavho kha u bvelele dzinani ḽa Yesu Kristo, tshivhidzo tshavho kha tshi bvelele dzinani ḽa Yesu Kristo. Mudzimu wanga, ndi khou rabela ndi tshi ri khotsi anga, Baba kha vha ri fhe nḓivho na vhuṱali sa vhaḓinḓa vha vhone khotsi. Mudzimu wanga, khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, kha vha ri fhe khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu muya wa nḓivho na vhuṱali khotsi, muya wa kona u pfesesa Murena Mudzimu wanga, muya une wa ṋekedza vhone vhugala na dzithendo Yehova. Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, khotsi anga ri ṱume lurere kha miministry yashu, kha zwivhidzo zwe vhone vha ri vhea khazwo, kha ri ṱume lurere dzinani ḽa Yesu Kristo. Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri vhe midzio yo kunaho phanḓa tshifhaṱuwo tsha vhone, ri vhe midzio khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu ine vhone vha si shone na u shumisa khotsi, nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Yehova khotsi anga, zwoṱhe a si nga maanḓa a muthu, a si nga nungo dza muthu khotsi, ndi nga tshilidzi tsha vhone Murena. Ndi khou rabela Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi. Khotsi anga, Mudzimu wanga, khe vha vhana vha vhone, vhaṅwe vha khou gomelela, vhaṅwe ḽo kovhela ḽo rali, a vha lale, a vha dzi bonyi, Khotsi. Mudzimu wanga, nga dzi thaidzo na dzi pheini na vhuṱungu na malwadze, ndi khou rabela dzinani ḽa Yesu Kristo ndi tshi ri malwadze afhio na afhio, Khotsi, a dinaho vhoṱhe vho lavhelesaho gai na gai na vhane vha ḓo lavhelesa Murena, hayo malwadze kha pake a ṱuwe nga dzina ḽa Yesu Kristo. Ndi ri Mudzimu wanga, maṱungu hayo kha pake a ṱuwe nga dzina ḽa Yesu Kristo. Vhaṅwe vha ḓelwa nga ngelekanyo dziṅwevho, Khotsi, ngelekanyo dzine dza vha dzhiela na khofhe. Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, khofhe vha to dzi tama. Ndi ri madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi kha vha eḓela zwavhuḓi dzinani ḽa Yesu Kristo. Madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi kha u vha na khofhe dzavhuḓi dzinani ḽa Yesu Kristo. Ndi khou rabela dzinani ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Ndi ri Mudzimu wanga, kha vha tonde vha vha farise nga tshiledzi tsha vhone, kha vha tonde vha vha farise Murena. Ndi ri Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, masamba oṱhe a khosahoi, Mudzimu wanga u oma kha matshilo a vhana vha vhone, Khotsi. Ndi ri hayo masamba ndi khou a kwashekanya nga dzina ḽa Yesu Kristo. Hayo masamba ndi khou a kwashekanya nga dzina ḽa Yesu Kristo. Hayo masamba ndi khou a kwashekanya nga dzina ḽa Yesu Kristo. Ndi ri tshedza tsha vhone kha tshilaite, Khotsi. Maanḓa a vhone kha vhonale, Murena. Vhuhulwane ha vhone kha u vhonale, Yehova. Nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. O Yehova Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Baba, ndi ri zwavhuḓi na zwivhuya, Khotsi anga, kha zwi tevhele vhana vha vhone, Khotsi. Zwavhuḓi na zwivhuya kha zwi tevhele vhana vha vhone misi yoṱhe ya matshilo ashu fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Zwavhuḓi na zwivhuya kha zwi tevhele vhana vha vhone, Khotsi, musi vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, Yehova. Zwavhuḓi na zwivhuya kha zwi tevhele vhana vha vhone, Khotsi, maḓuvha oṱhe a matshilo avho fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Zwavhuḓi na zwivhuya kha zwi tevhele vhana vha vhone, Khotsi, maḓuvha oṱhe vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Zwavhuḓi na zwivhuya kha zwi tevhele vhana vha vhone, Khotsi, maḓuvha oṱhe vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi khou rabela dzinani ḽa Yesu Kristo, ndi bula phaṱhutshedzo, Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Khotsi anga, kha matshilo a vhana vha vhone. Ndi ri a ni nga ḓo vha mutshila, ni ḓo vha ṱhoho fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi ri a ni nga ḓo vha mutshila, ni khou ḓo vha ṱhoho fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi a ni fhaṱutshedza dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Ndi ri dzi nḓila kha dzi vulee kha area dzoṱhe dza vhutshilo. Nḓila kha dzi vulee kha area dzoṱhe dza vhutshilo. Nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi ri u homelwa hoṱhe, Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, kha u ngalangale. Ndi ri kha vha ṱume lurere vhana vha vhone, Yehova Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, dzinani ḽa Yesu Kristo. Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi khou rabela ndi tshi ri Khotsi anga, mbofholowo yo khunyelelaho kha muthu muṅwe na muṅwe. Mbofholowo yo khunyelelaho kha muthu muṅwe na muṅwe. Mbofholowo yo khunyelelaho kha muthu muṅwe na muṅwe. Vhuṱungu he vha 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 tshi khou vhu pfa, ndi ri vhuṱungu hoṱhe kha vhu balangane dzinani ḽa Yesu Kristo. Ndi ri zwoṱhe zwifhio na zwifhio zwe zwa bvelela nga nṱhani ya masamba kha vhutshilo havho, ndi ri kha zwi balangane zwoṱhe nga dzina ḽa Yesu Kristo. Ndi ri zwifhio na zwifhio zwine zwa vha tambudza vhusiku na masiari, kha hanoni madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi, ndi khou bula mutakalo wo khunyelelaho dzinani ḽa Yesu Kristo. Ndi bula mulalo na dakalo kha vhutshilo havho. Ndi ri masamba oṱhe a vhaloi, masamba oṱhe a vha vhutshivha, masamba oṱhe a vhoṱhe vha lwisanaho na u bvelela havho, ndi ri Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, hayo masamba ndi a kwashekanya nga dzina ḽa Yesu Kristo. Hayo masamba ndi a kwashekanya nga dzina ḽa Yesu Kristo. Haria baseke mehendere basa mantia rando kopohoro bosika yende ndikarando robosianda ramantoro shindiri karapasondo ariando kopohoro bosia mahandara basaya nderebesika yendere shindiri karamanto robosianda raba ribahede kepehere besika yondoro bosianda raba mantia rando kopohoro bosika yendere basaya karabaseke hendere bahidi kukurubusaya mantara bahidi arandoro shindiri karapasondo. Yehova Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi ri Mudzimu wanga, tshiledzi tsha vhone kha tshialame kha vhana vha vhone, Khotsi. Khathutshelo ya vhone, Khotsi anga, kha i vhonale kha vhana vha vhone, Khotsi. Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, have mercy upon your children, O God. Have mercy upon them in the name of Jesus. Father, I pray, I cover them by the blood of Jesus. I cover them by the precious blood of Jesus. I cover them by the fire, Holy Spirit. I cover them, O Father God, by your presence. Father, O God, Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, musi vha tshi khou ḓi awela madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi, Yehova Khotsi anga, kha vha na khofhe dzavhuḓi. Mudzimu wanga, mihumbulo Yehova khotsi anga i songo disturbea. Yehova khotsi anga, Mudzimu wanga, mihumbulo i sedze kha vhone khotsi. Vha lore zwine zwa tshila, vha lore Yehova khotsi anga zwine zwa ḓisa nzumbululo, Mudzimu wanga zwine zwa ḓisa vhugala kha vhone khotsi. Yehova khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Mudzimu wanga, ndi khou rabela ndi tshi ri khotsi anga kha vha tonde vhana vha vhone khotsi, kha vha farise vhana vha vhone Murena. Yehova khotsi anga, hoṱhe hune vha kundelwa hone, hune vha balelwa hone, tshilidzi tsha vhone khotsi anga kha tshi vha takule, maanḓa a vhone khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha vha takule. Ndi khou rabela dzinani ḽa Murena Yesu Kristo, ndi ri masamba oṱhe kha kwashekane dzinani ḽa Yesu Kristo, masamba o makhulukuku, masamba oṱhe Murena Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, e Mudzimu wanga vha to ḓi ṱoḓela musi vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murudzi wa ḓuvha. Yehova khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri vhathu, ndi ri Mudzimu wanga tshilidzi tsha vhone khotsi, Mudzimu wanga kha tshi vhonale dzinani ḽa Yesu Kristo. Baba, ndi khou rabela ndi tshi khou kwashekanya masamba oṱhe nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta, nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta, nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta, nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Yehova khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Mudzimu wanga, tshedza tsha vhone kha tshi vhonale, tshedza tsha vhone kha tshi vhonale khotsi, maanḓa a vhone kha vhonale Murena, dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Hariaba seke mehende ndi karando kopo horobosia mahanda rabasaya handia kapaharaba sika hende kapahiria basiandaraba ndi karando kopo horobosika yendere basiandaraba nderebe hidia kapaharaba sika yendere shindiri karapasundu. Oh Yehova khotsi wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Mudzimu wanga, vhone vho luga vha ya fhulufhedzea khotsi. Ri ṋekedza vhone dzi thendo na vhugala khotsi, ri luvha vhone, ri losha vhone, ri vhana vha vhone khotsi. Mudzimu wanga, Baba, ndi khou rabela ndi tshi ri khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, tshilidzi tsha vhone kha tshi ri farise, tshilidzi tshavho kha tshi ri tonde. Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vhuhone ha vhone khotsi kha walame kha matshilo ashu khotsi. Hoṱhe hune ra tshimbila hone khotsi, ri vhonadze vhugala ha vhone khotsi, ri vhonadze vhuhulwane ha vhone Murena. Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi khou rabela dzinani ḽa Yesu Kristo. Ndi ri Yehova khotsi wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vha Mudzimu a tshilaho, vha Mudzimu wa lini na lini khotsi. Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vho zwi amba uri Yehova khotsi anga, zwavhuḓi na zwivhuya zwi ḓo ri tevhela maḓuvha oṱhe a vhutshilo hashu, ra ḓo dzula nḓuni ya Yehova u swika nga hu sa fheli. Yehova khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Baba, ndi khou livhuwa tshilidzi tshavho, ndi khou livhuwa Yehova khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu pfunzo heinoni. Ndi khou livhuwa Murena Mudzimu wanga khotsi anga uri ṱalifhisa zwingafhangafha. Ndi khou livhuwa Murena Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu uri tonda zwihulwanesa vhukuma nga pfunzo heinoni. Mudzimu wanga, kha vha tonde vhana vha vhone khotsi. Yehova khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, uri dzule ri tshi vha elelwa misi yoṱhe. Mudzimu wanga, ri rende vhone, ri khoḓe vhone, ri vha luvhe, ri vha loshe, ri vha takulele nṱha dzinani ḽa Yesu Kristo. Mudzimu wanga, arali u si vhone ra ḓo vha ri gai ṋamusi na? Yehova khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, arali vhone vha tshi nga muthu, ra ḓo vha ri tshi khou tshila na ṋamusi. Muthu a shanduka, mara vhone a vha shanduki lini na lini khotsi. Mudzimu wanga, vha ḓi dzula vha Mudzimu onouḽa. Yehova khotsi anga, vhe vha shuma tshifhingani tsha kale, sorry, vhone vhe vha vhonala angeini murahu, Mudzimu wanga, tshifhingani tsha Mushe, vhe vha vhonala tshifhingani tsha vha Abrahamu, vhe vha vhonala Murena Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vha vhonadza vhugala ha vhone khotsi, ha vhonala maḓembe na vhuṱolo khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Baba, ndi khou vha luvha Murena Mudzimu wanga madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi, ndi a vha losha, vha wa lini na lini khotsi, a vha balelwi nga tshithu Murena Yesu Kristo. Vhone ndau ya Yuda, vhone ndau ya Yuda, vhone ndau ya Yuda, vhone vha ri lwelaho vhusiku na masiari, vhone vhane khavho ri a tshila, ra tshimbila, ra vha na vhuthu. Ndi vhone mulamuleli, ndi vhone mulweli washu, ndi vhone muvhofhololi washu, ndi vhone mufhodzi washu, ndi vhone Yehova khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vha ri tondaho nga zwoṱhe zwine zwa vha zwivhuya. Mudzimu wanga, vho zwi amba zwori zwoṱhe zwine zwa vha zwavho, zwifhiwa zwoṱhe zwine zwa vha zwavhuḓi zwi bva ha vhone Mudzimu vha tshilaho, vhone musika ḽiṱaḓulu na ḽifhasi. Ndi a vha livhuwa khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi. Khotsi wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vho luga khotsi anga. Mudzimu wanga, vho tonda vhana vha vhone khotsi, vho ṋekedza vhana kha vhaumba, vho ṋekedza mbofholowo kha vho vhofhiwaho, vho ṋekedza phodzo kha vhane vha khou lwala, vho ṋekedza dakalo kha vhane vho ṱungufhala. Yehova khotsi anga, vho rula Havho vhe vha vha vho hweswa mihwalo. Mudzimu wanga wa ṱaḓulu-ṱaḓulu, Khotsi anga vho fhaṱutshedza havho vhe vha vha vho seṅwa. Mudzimu wanga wa ṱaḓulu-ṱaḓulu, Khotsi anga vha yo tshila. Yehova Khotsi anga vha tshi nga muri wo simiwaho milongani ya maḓi, une wa ṋwa mitshelo tshifhinga tshiṅwe na tshiṅwe. Yehova Khotsi anga wa ṱaḓulu-ṱaḓulu, Baba, ndi khou rabela dzinani ḽa Yesu Kristo, khea madekwana. Mudzimu wanga, ndi fhaṱutshedza hanoni madekwana kha vhutshilo ha muthu muṅwe na muṅwe, Khotsi. Ndi ri, Khotsi anga, kha vha tonde vhana vhavho, vha vha farise, vha yo eḓela zwavhuḓi dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Mudzimu wanga wa ṱaḓulu-ṱaḓulu, vhone vha Mudzimu a tshilaho, vha Mudzimu vhane a vha balelwi nga tshithu, Murena. Vha Mudzimu ane Yehova Khotsi anga wa ṱaḓulu-ṱaḓulu khavho zwoṱhe zwi a konadzea. Yehova Khotsi anga wa ṱaḓulu-ṱaḓulu, ndi vhone ndau ya Yuda Khotsi. Mudzimu wanga, ndi vhone ndau ya Yuda. Ndi vhone ndau ya Yuda Khotsi anga wa ṱaḓulu-ṱaḓulu. Yehova Khotsi anga, ndi ri ndi vhone ndau ya Yuda. Yehova Khotsi anga wa ṱaḓulu-ṱaḓulu, ri khou vha livhuwa dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Ri khou livhuwa. Ndi tshi ri shalom u vhuya u swika ri tshi yo ṱangana vhege i ḓaho nga Ḽavhuṱanu nga tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi ri Mudzimu kha vha tonde vha shudufhadze dzinani ḽa Murena Yesu Kristo, vha ḓo vha na khofhe dzavhuḓi. Amen. Baseke.